Өссө биир элбэҕи эрэннэрэр саҥа күн үүннэ. Туруҥ уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, биһиги биэриибитин кытары саҥа күн сахалыы таһаарыыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн алтынньы хүрбэ иккис күнэ чэппиэр үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр бу күн эһиэхэ олус диэн элбэҕи, саҥаны уонна ситиһиини эрэ аҕаллын. Оннук оттон хас биирдии күн бэйэтэ туспа ураты суолталаах буолар уонна күннээх. Ол курдук бүгүн аан дойдуга кумааҕыта суох күн эбит. Ону тэҥэ ксерокопия төрөөбүт күнэ. Биһиги күнүс көрөөччүлэрбит аһаҕас эфиргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэргитин ыытыаххытын сөп 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ. Бүгүҥҥү күммүт дьэ халлааммыт туруга хайдах эбитэ буолла хаардыыр дуу, бүгүн өссө тымныйар дуу, бэҕэһээҥҥи курдук туону барытын билигин биһиги күн-дьыл туругуттан билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 11-15 градус буолан, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 12-14 градус тымныы, күнүс 7-8 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 8-12 градус тымныы этэ, күнүс 2-6 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 7-11, күнүс Сарсыарда 6 чаас туругунан 4-15 градус тымныы этэ, күнүһүн 2-15 сарсыарда, күнүһүн 10-13 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 7 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 5-7 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Ити курдук, Дьокуускай куораппытыгар бүгүн күнүс 5-7 градус тымныы буолуоҕа. Күндү доҕоттор, билигин оттон үгүс дьон үлэлэригэр, үөрэхтэригэр барар тиэтэйэ саарай сылдьар буолуохтааххыт. Онон эһиэхэ биһиги эрдэттэн эмиэ сүбэлиибит. Бэрчээккэлэргитин, мааскаларгытын кэтэн бараргытын олох диэн умнумаҥ. Биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр кыһыммыт тыына сылаас буоллун, көмнөх хаара көмүскэллээх буоллун, чэгиэн чэбдик салгына эмтии туруохтун. Үтүө чэгиэн сарсыарданнан үөрүүнү, күнү өрөгөйдүү көрсүҥ диэн ыыталлар. Салгыы гороскобу болҕойуҥ. Хой бэлэлээхтэр. Үп-харчы боппуруоһа этэҥҥэ тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа эйэҕэ сэлэккэй буол. Чугас киһиҥ көрдөһүүтүн толороруҥ ордук буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр. Кыраттан кыйаханыма, бу күн бэриллибит сорудаҕы сарсыҥҥыга көһөрүмэ. Билбэт киһиҥ кытта аһаҕастык кэпсэтимэ, инникигэ былааҥҥын туора дьоҥҥо сырдатыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр. Эбии үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйдуоҥ, интэриэһинэй киһилиин билсии күүтэр. Дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа бэйэҥ эрэ иннигин көрүнүмэ. Рак бэлиэлээхтэр. Соҕотохсуйууттан куттанарыҥ үчүгэй, ол эрэн бу күнү чуумпу эйгэҕэ атаарарыҥ ордук. Үп-харчы боппуруоһа олус үчүгэй, эбиитин сотору кэминэн харчы кэлиитин күүт. Хахай бэлиэлээхтэр. Былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ бары күүс барыта баар. Кыраттан кыыһырыма, бэйэҕин хонтуруоллуу сырыт. Тапталлааххар соһуччу бэлэх оҥороҥҥун үөрдүөххүн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр. Үлэҥ миэстэтин уларытаргар тоҕоостоох күн, саҥа саҕалаабыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэриҥ ситиһиини эрэннэрэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Баҕарбытын барыта сатанар, сотору кэминэн тус олоххор уларыйыы күүтэр, саҥа үөскүүр боппуруостары миэстэтигэр быһаарарыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр. Иллэҥ бириэмэҕин бэйэҕэр аныырыҥ ордук, дьылыбый боппуруоһу сарсыҥҥыга көһөрөр табыгастаах буолуоҕа. Дьиэ кэргэҥҥэр бириэмэтэ анаа, айылҕаҕа тахсан сынньан. Охчут бэлиэлээхтэр. Чугас киһиҥ алҕаһын бырастыы гын, уруккуну сөргүтэн кыыһырыма, соччо билбэт киһигэр иэстээх буоллаххына, бу күннэргэ төлөһөрүҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэр, урукку үлэлэргин түмүктээ, дьону кытта эйэҕэстик сыһыаннас, кинилэр санаалара сүрүн оруоллаах буолуоҕа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, эн санныгар сүгүллүбүт ыарахан боппуруостары тута быһаар, доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Күн икки саҥарыгар чугас киһиҥ тылыттан иҥнимэ. Балыктар, бэйэҕэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Тас дьүһүҥҥүн көрүн, эккин-хааҥҥын сөптөөхтүк эрчий. Курдук хас күн ахсын сулустар кэпсииллэрин истиҥ, болҕойун уонна оттон бу күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Чахчы даҕаны оттон сорох-сорохтор сулустар тугу кэпсииллэрин истэн бараннар үлэлэригэр, үөрэхтэригэр бараллар эбит. Онон киһи буоллаҕына бэйэтигэр Бүгүҥҥү күнүм үчүгэй буолуохтаах, барытын кыайыаҕым-хотуоҕум диэн эрэллээх ырыттаҕына, барыта табыллан иһиэҕэ. Тугу барытын уустугурдан, ыарахан гынан көрүмэҥ, олоххо чэпчэкитик сыһыаннаһыҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Сөп, оттон бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт ханныгый? Ол курдук маннык эм. Билигин оттон Оттон эдэр ыччат үксэ тапталларын Инстаграм, интернет, социальный сеть аха, нөҥүө кинилэр көрсөллөр, билсэллэр эбит. Оттон эһиги күндү көрөөччүлэргит тапталгытын ханна көрсүккүтүй диэн эһигини эһигиттэн ыытыахпытын баҕарабыт киһи тапталын ханна көрсөн дьэ ыал буолбуттар эбитэ буолла. Ото үчүгэй баатык маннык туох диэн баар буолааччы дии. Хаамай маннык романтичнай библиотекаҕа тиийэҕин. Наһаа элбэх кинигэни ылан бараҥҥын маннык баран истэххинэ кинигэлэргин түһэрэн кэбистэххинэ Иккиэн тэҥҥэ лаҕа Иккиэн тэҥҥэ лаҕатына көрсө түһэн баран харахтарын кыыма умайар иһин. Отто билигин дьон оттон ханна билсэннэр ыал буолан олороллор эбитэ буолла. Маны эһиги суруйаҥҥыт ыытыҥ, наһаа оннук куруйаайаҕыт арый кылгастык. Аха. Биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрин эһиэхэ анааммыт санатабыт. 8 914 279 22 62 8 914 279 22 62 тапталгытын ханна көрсүбүккүтүй, ханна көрсөн ыал буолбуккутуй? Маны баһаалыста суруйаҥҥыт ыытаарыҥ. Салгыы тэттик сонуннарга киирэбит. Билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Ол курдук коронавирустан көмүскүүр спутник В вакцинаны дьоҥҥо хэтинньи ый бүтэһигиттэн маассабайдык туруоран саҕалыахтара. Бу туһунан вакцинаны оҥорбут Эр Фарм компания дириэктэрэ Василий Игнатьев иһитиннэрдэ. Полярная авиалиния компания Өлүөнэ эбэни туоратыыны саҕалаата. Көтүүлэр хайысхалара Маҕан манньыаттаах балаһааккалара эбэстээх Маҕан компания пресс-сулууспата бу туһунан иһитиннэрэр. Якуту РУ сайта иһитиннэрэринэн билиэт сыаната 4 3 солкуобайга тэҥнэһэр. Салгыы барабыт Нерюнгри олохтоох эдэр ыччат сахалыы стиллээх ураты быһыылаахтык дьэ бу кафеларын уруһуйдаатылар. Кинилэр уруһуйдуурга бэйэлэрэ үөрэммиттэр, эрдэ художественнай оскуолаларга үөрэммэтэхтэрэ биллэр диэн nerulайф.ру сайт иһитиннэрэр. Бу кэрэ көстүүнү дьон-сэргэ олус биһирии көрбүтүн билиһиннэрэр. Дьэ, ити кирдик, тэттик ононнорбут инниктэр эһиги эмиэ бэйэҕит улуускут, нэһилиэккит сонунун эмиэ суруйан ыытаарыҥ, илдьитэргитин ыытыҥ диэн бука баргытын кэтэһэбин. WhatsApp-ка. Салгыы оттон киһи сарсыардатын биллэн турар хамсаны хамсаныттан хаалыахтаах диэн биһи этээччибит дии. Биһи тура биэрэххэ эрэ дьулус. Онно маннык тура биэрэбит сээп. Аха, куруук киһи маннык хамсаныыга, сүүрэ-көтө, үлэлии хамныы сылдьар буоллаҕына ыарыыга бэриммэт диэн этэллэр сээп. Аха. Доруобуйаҥ үчүгэй буолар. Доруобуйаҥ үчүгэй буолар. Онно илиилэргитин олох имитэргитин иһин олох умнумаҥ. Бу хас биирдии истибитиҥ эн дьулус маннык хас биирдии бу илииҥ тарбаҕар бу доруобуйаҥ туох баар эттиктэрин точкалара бааллар. сүрэҕин дии, холобура бөттүгэр быарын игин диэ курдук. Тииһиҥ ыарыйдаҕына эмиэ ханнык эрэ биир точканы. Маны баттыы маннык. Бу точкатын баттаатаххына арыйдаҕына ыарыыта намырыыр диэн эмиэ этэллэр. Онон үчүгдүк тураҥҥыт тыыллаҥнаан биэрин күндү көрөөччүлэрбит хадара хомойбут курдук кыдьымаҥ, үөрүҥ-көтүҥ диэн бука баргытын ыҥыраппыт этэ. Сэрдьэрдэн биһиги салгыы баран иһэр буолахпытына ити сөпкө тыыныы, хамсаныы эрчиллиилэрин билигин биһиэхэ Амира көрдөрүөҕэ. Йога диэн олус туһалаах дьарык, ким баҕалаах дьарыктаныан сөп. Билигин сарсыарда уһуктан туран баран оҥоруохха сөптөөх аҕыйах хамсаныылары көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бастатан туран бу уһуктан туран бараммыт олордубут. Манна илиибитин үөһэ көтөҕөбүт, тыын ылабыт. Сиспитин төһө кыалларынан үөһэ уунабыт. Уонна тыын таһаарарбытыгар аллараа түһэбит. Илиибитин иннигэр тардабыт. Сиспит көнө. Сүүспүтүн аллараа муостаҕа ороҥҥо ууруохха сөп. Илиибитинэн үөһээ тардыһабыт. Өттүкпүтүнэн аллараа тилэхпитигэр тардыһабыт, оннук гынаммыт сиспитин уунабыт. Бу курдук биир-икки мүнүүтэ сытан сиһи уунуохха наада сис көнө буолуохтаах. Аны атахпытын иннигэр биэрэбит. Атахпыт көнө. Уонна манна атахпытынан иннигэр, кэннигэр бу курдук дэлби тардабыт. Бу маны эмиэ биир-икки мүнүүтэ оҥоруохха сөп. Бэйэҕитин манаан көрүҥ. Хаан эргииригэр олус диэн туһалаах эт уһуктарыгар бу наһаа үчүгэй хамсаныы. Уонна лимфодренаж оҥороххо сарсыарда кутурукпутунан кыратык маннык охсуллубут. Эппитин торгутан уһугуннарабыт. Хаҥа күҥҥэ, тэтимнээх күҥҥэ бэлэмниибит диэххэ да сөп. көннөрөбүт, атахпыт, атахпыт көнө, атахпыт тарбахтарын бэйэбитигэр тардабыт, тыын ылабыт, илиибитин үөһээ көтөҕөбүт, төһө кылларынан үөһээ тардыстабыт уонна тыын тахсарыгар аллараа түһэбит, атахпыт көнө, сиспит көнө, илиибитин маннык уруохха сөп эбэтэр тобукка. Испитин маннык көхсүбүтүн токуруппаппыт, төһө кыалларына көннөрөбүт, плечи назад, испит көнө, кыратык кэдэйиэххэ да сөп. Маннык турабыт. Эмиэ биир мүнүүтэ тутабыт, эбэтэр 30 күндэ. Төннөбүт. Бу курдук аҕыйах да буоллар, олус диэн туһалаах аҕыйах хамсаныыны, эрчиллиини сарсыарда аайы оҥоруоххутун сөп. Бэйэҕит манаан көрүҥ, бэйэҕит оҥорон көрүҥ уонна йоганан дьарыктанын диэхпин баҕарабын. Ити курдук мэлдьи спордунан дьарыктанын, чөл доруобай сылдьын. Аха, холобур спортан да дьарыктамматаххытына эһиги хаамаардаххытына, холобур ары Элбэхтэ хаамыттан аны. үлэҕититтэн чугас иэн олорор буоллаххытына, массыыналаммакка, таксиналаммакка, автобуһунан сылдьыбакка хатыы кэллэххитинэ даҕаны бу эмиэ эһиги доруобуйаҕытыгар эмиэ биир ситиһии буолар батта диэн. Сэ биһиэхэ манна илдьиттэрбит кэлэллэр эн тапталгын ханна билсэн ыал буолбуккунуй диэн наһаа интэриэһинэй Дьэ манна дьон хуруйаллар сээп. Дискотекаҕа билсибиппит, олорбуппут, кэлэр сылга 30 ылбыт буолар диэбит. Эҕэрдэ буоллун, дискотекаҕа билсибиттэр эбит. Билин эһи дискотекаҕа билсэҕит да Дьулус? Билет Интернет клуб даҕаны Үлэлээбэттэр диэ. Мээнэ били киһи то дьэ хайла дискотеката буолара битэ ду битэ ду. Дорооболоруҥ мин тапталбын саҥа дьылга билсибиппит маскарад буолан ол кэнниттэн 33 сылбытын олордубут икки оҕолоохпут икки сиэн оҕолор бааллар диэн этэллэр хаҥа дьылга маскарад буола сылдьаннар билсибиттэр эбитсэ Били бэйбэлэрин көрбөккө да кини Микки Маус боло биир суорумдьуга билсибитим биир кыыстаахпын дьоллоохпун диэн манна ыытар суорумньуга билсибитин тэһиһа быһылаах уонна дорооболоруҥ мин сүрэҕим аҥаарын кытта бииргэ төрөөбүт убайым билиһиннэрбитэ кинилэр бииргэ хулуспалаабыттара көрөөт да сүрэҕим сөбүлүү көрбүтэ түөрт сылы быһа доҕордуу эрэ этибит онтон мин сөбүлүүрбүн эппитим диэн манна ыытар маны уол да кыыс туһуруйбутун эмиэ эһиги биллэрэн иһээриҥ сөп салгыы оттон сарсыарда киһи үчүгэйдик тотоойутук аһыахтаах диэн Оннук оччоҕуна күнүн ситиһиилээх буолар. Эн сарсыарда аһаабытыҥ да? Сарсыарда мин кыратык аһааччыбын. Уонна көр утуйан турдаххына хайаан даҕаны икки стакан уу иһиэхтээххин. Итии тымныы буолбакка били дьиэҕэ турбут температуранан хайаан даҕаны иһиэхтээххин диэн этэллэр. Оттон бу сарсыардааҥы аһылык туһунан биһи эһиэхэ чахчылары иһитиннэрэбит. Ол курдук киһи сарсыардаттан аччык сылдьара табыллыбат. Куртаҕа кураанах киһи үлэ туһунан буолбакка, ас туһунан саныы олороро чахчы. Иһэ тот киһи үлэҕэ настройу үрдэтэр. Медицина өттүнэн этэр буоллахха, сарсыарда аһыыр киһи организмыгар холестерина уонна саахара хонтуруолланарыгар туһалаах эбит. Куртах курулуу киһи аччыктыы сылдьыа суохтаах. Сарсыардаттан аһаабат буоллахха, доруобуйаҕа мөкү дьайыылаах буолар. Киһиэхэ аһы буһарар ферменнэр бааллар, ол сарсыарда аһаатахха тахсар. Аһылыгы көтүттэххэ ол организмҥа туһалаах эттик тахсыбат эбит. Уонна саамай сүрүнэ, күндү көрөөччүлэрбит болҕойуҥ, сарсыарда тута-хана аһыыр киһи иммунитета күүстээх буолар эбит. Иммунитеттаах киһи мээнэ ыарыыга бэриммэт. Онон билиҥҥи кэмҥэ олох диеталыы сылдьымаҥ, кытаатан аһааҥ. Сарсыарда туга аһыыр туһалааҕын билэр буолуохтааххыт, олорон биһиги кэпсиибит. Хааһы саамай туһалаах. Куруппаҕа киһи этигэр-сиинигэр туһалаах битэмиин, минерал баарын билэбит. Ол да буоллар мааннай хааһыны дьон билигин биһиги хиэбэппит дииллэр, битэмиинэ суох дииллэр даҕаны, бу эмиэ киһи иһэ тот сылдьарыгар эмиэ олус көмөлөһөр. Итиэннэ йогурт, сыырдаах омлет, сибиэһэй оҕуруот аһын, салааты, ежигэйи уонна куурусса уонна индейкэтэ барсаллар. Оннук. Онтон сөбүлээн иһэр кофебыт сарсыарда өттүтүгэр барсыбат эбит. Кофены иһэр буоллаха куртахха эскиллэрин эрэ баран иһэр ордук диэн учуонайдар сүбэлииллэр. Итиэннэ халбаһыы, апельсин, килиэп, минньигэс уонна арыыга ыһаарыламмыт араас астары сарсыардааҥы сарсыардааҥы остуолга бу суох буолаллара ордук. Билигин биһигини көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэйдик сарсыарда туран бараннар ити үүттээх чэйдэрин, арыылаах килиэптэрин ала хаахырдаан, барыанньалаан сии олорор сии-сии биһини көрө олорор буолуохтаахтар. Онон бука бары көрөөччүлэрбитигэр биһиги истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Минньигэс аһылыгы, эмтиэлээх аһылыгы баҕара хаалабыт. Онуттан салгыы биһиги. биһиги биэрэбитин кыаллар эрэ буоллаҕына көрүҥ диэн ыҥырабыт. Уоннаттан билигин биһиги Мария Павлова. Мария Павлова бэлэмнээбит сюжетын болҕойуҥ. Фонда управлениелара билигин бу ыарыы турбутунан сибээстээн бары эрдэ суруттарбыт эрэ дьоннору дьиэ иһигэр приемҥа ыҥыраллар. Ол эрэн күннээҕи статистика көрдөрөрүн курдук, улахан аҥара нэһилиэнньэ суруттарбакка кэлэр. Бу эпидемиологическай турукпут сүрдээх мөлтөөн турар. Онон нэһилиэнньэ бэйэтин бастатан туран доруобуйатын харыстыырын туһугар, иккиһинэн киһи бириэмэтин сөпкө аттарарын туһугар бу пенсионный фонда өҥөлөрүнэн туһанарга сайабылыанньа биэрэргэ управлениеҕа кэлбэккэ ыраахтан дьиэттэн олорон бу өҥөнү туһаныахха сөп. Пенсияны аныырга, пенсияны илдьэн биэрэргэ, тиэрдэн биэрэргэ уонна онтон даҕаны атын өҥөлөргө биһиги сайабылыанньаны бастатан туран бу туох сайт нөҥүө электроннай форманан ылабыт. Өскөтүн, но бу манна үгүс өҥөлөр итинэ сайабылыанньаны ыытыахха сөп. Но биһиэхэ бааллар өҥөлөр бу электроннай формаҕа көспөтөх. Ол оннук буоллаҕына биһиги сайабылыанньаны ылабыт телефонунан эбэтэр электроннай почтаннан. Телефоннаабыт киһиттэн биһиги эбэһээт ыйытабыт толору аатын-суолун, паспорын дааннайдарын уонна СНИЛСын нөмерин. Ити дөкүмүөннэрин барытын бэлэмнээн баран эрийиэхтээх. Тус бэйэҕэр кодовай слово анаммыт буоллаххына. Пенсионный фонда бу ыраахтан өҥөнү оҥорор ньымаҕа кодовай слованы кодовай тылгын өйдөөбөт буоллаххына, эн иккистээн бэҕэр эмиэ ону ананыаххын сөп. Ону эмиэ бу тус бэйэ личнэй кабинеткар киирэҥҥин, бэйэҥ тускунан эн дааннайыҥ баар профильгар, онно кодовай тылгын суруйдаххына, бэйэҥ талан суруйаҕын, ол суруйдаххына, ол кодовай тылыҥ биһиэхэ программаҕа кэлэн түһэр. Итиннэ туох даҕаны ыарахан суох судургу. Өҥөнү ыларга, сайабылыанньа ыытарга эһиги пенсионнай дьыалаҕыт сытар управлениетыгар эрийэҕит. Холобур, эн Ньурба улууһугар олороҕун, пенсионнай дьыалаҥ Ньурба улууһун управлениетыгар баар буоллаҕына, эн Ньурба улууһун управлениетыгар эрийэҥҥин сайабылыанньа биэрэҕин. Күһүн саас республика бар оскуолаларыгар чөл, доруобай уйулҕайа ыытыллар. Бу ыйынньык сүрүн сыалын-соругун туһунан үөрэх министиэристибэтин иитиигэ уонна эбии үөрэхтээһиҥҥэ салаатын сүрүн специалиһа Надежда Игнатьева Захарованы кытта салгыы кэпсэбит. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Ити курдук биһиги кэпсэтиибитин саҕалыахха, то бу ыйынньык хаамай олох сүрүн сыала-соруга туохха хатарый? Уопсайынан, үүнэр көлүөнэни сөптөөхтүк ити боппуруоһа болҕомтоҕо ылыллан быйыл биһиги үөрэхпит туһунан 273 федеральнай сокуоҥҥа именно ити боппуруоһун кэҥэтэн, хаҥатан, чопчулаан биэрэр уларыйыылар киирдилэр. Бу уларыйыы чуолаан иитии суолтатын кэҥэтэн быһааран биэрдэ. Ол курдук иитии иитии үлэтэ диэн тугуй? Иитии үлэтэ диэн биһиги чөл эттээх-сииннээх, өйдөөх-санаалаах уонна чөл уйулҕалаах үүнэр көлүөнэни иитэн таһаарарбыт бу биһиги оскуолаҕа сүрүн сыалбыт, сорукпут буолар үөрэх систематыгар. Бүгүн мин чуолаан чөл уйулҕалаах киһини иитэргэ үөрэх систематыгар туох үлэ ыытылларын туһунан кэпсэтиини кэпсиэхпин баҕарабын. Оҕо аймах доруобуйата чөл буолуутун туһугар үөрэх эйгэтигэр сэрэтии үлэтин чэрчитинэн күһүн уонна саас уйулҕа харыстабылын ыйдара ыытыллаллар. Ол аата нууччалыы эттэххэ месячник психологического здоровья. Манна билиҥҥи олох уустуктарыгар ыччат араас дьаллыкка ыллаттарбат буолуутугар, олох ыарахаттарыгар уйулҕа, киһи ис туруга туруулаһар кыахтаах буоларга үөрэтэллэр. Бу Маны көмөлөһөргө общество барыта күүспүтүн холбоон ситимнээх үлэни күн аайы ыыттахпытына эрэ сатанар. Бу ый кэмигэр бу ыйынньык кэмигэр эрэ буолбакка, месячник кэмигэр эрэ буолбакка, ситимнээх үлэ мэлдьи бара туруохтаах. Ол курдук төрөппүттэн саҕалаан үөрэх тэрилтэтин бары үлэһиттэрэ, олохтоох тэрилтэлэр, нэһилиэк олохтоохторо бары ыччакка иитии, үөрэтии, араас дьарыктары ыытыы, олоххо сөптөөх интэриэстэри ылынарга, олоххо эппиэтинэстээх сыһыаҥҥа үөрэтэргэ күүстээхтик ылсыахпытын наада. Араас дьаллыкка ылларар проблема бүгүҥҥү олоххо сытыытык турар буолан, биһиги билиҥҥи үйэ ирдэбилинэн саҥа технологияларынан оҕо уйулҕатын үөрэтэн, араас көрүҥнээх көмөнү оҥоруу сайда турар. Надежда Игнатьевна, оттон бу дьэ хас саастарыттан оҕолор тиэс ааһалларый уонна тиэс бу түмүгүнэн оҕо мэтириэтэ ойууланар дуо? Аха. Бу бу оҕо уйулҕатын харыстабылын ыйыгар биһиги социально-психологическай тест ыытабыт дии. Бу тест буоллаҕына осенан сыала-соруга диэн тугуй? Уопсайынан куһаҕан дьаллыктар утары охсуһууга биһиги государствобыт элбэх сэрэтии үлэтин ыытар. Ол үлэ биир көрүҥүнэн бу тест буолар. Так, бу теһи 13 саастарыттан оҕолор ааһаллар. 13 саастарыттан 18 саастарыгар дылы оскуола уонна орто үөрэх кыһатын оҕолоро баҕа өттүнэн ааһаллар. Бу тест основной принциба оҕо бэйэтин баҕа өттүнэн ааһыахтаах диэн. Быйыл тестбытын автоматизированный платформаҕа көһөрбүппүт. Оно онно биохон үс тыһыынчаттан оҕо Тахса оҕо бэйэ баҕа өттүнэн регистрацияланан бу тыаһы ааһарга бэлэм. А так бэҕэһээ киэһээҥҥи туругунан көрдөххө, 12 000 оҕо бу тыаһы уже ааспыт. Бу методика оҥорон таһаарарга үһүс нүөмэрдээх федеральный закон о наркотических средствах и психотропных веществах, 273 нүөмэрдээх үөрэх туһунан Российскай Федерация закона уонна об основах системы профилактики 125 нүөмэрдээх федеральнай закоҥҥа олоҕуран бу методика Надежда Игнатьевна, аны туран оттон билигин дьэ оҕону иитиигэ хаамай хүрүн билиҥҥи кэмҥэ дьэ туохха биһиги болҕомто ууруохтаахпытый? Бу Конституциябытыгар 11 уонна 34 ыстатыйатыгар уларыйыы киирбитинэн уонна бу 273 биһиги закоммутугар эмиэ икки статья уларыйыы киирбитинэн оҕону иитиигэ биһиги болҕомтобут именно Олоххо бэлимнээх, дойдутугар бэриниилээх, чөл туруктаах, өйдөөх-санаалаах оҕону иитэн таһаарарбыт биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут буолар. Аха, Надежда Игнатьевна манна эйиэхэ ыйытыы номнуо киирбит. Биһи оҕобут биһигини кытары кэпсэппэт буолбут диэбит. Хэп, бу подростковая буолуо дуу диэн ыйыталлар. Оҕо подростковай сааһыгар организмыгар араас уларыйыылар буоланнар, холобура араас санаалар киниэхэ киириэхтэрин сөп. Ону итиннэ оскуолаларга анал специалистар бааллар, социальный педагогтар, психологтар уонна оттон кылаас салайааччылара итиннэ олус күүскэ үлэлэһэллэр. Эһи итинник биһиги бу тестированиелары именно итинник кыһалҕалары быһаараарыбыт ыытабыт. Ону Боппуруостаах буоллаххытына, эһи куттаммакка психологка, социальный педагогка кэлэҥҥит барытын ыйыталаһыаххытын сөп. Тоҕо диэтэххэ киинэр бу оскуолаҕа маннык өйдөбүл баар дии. Психологка кэллэхпинэ, социальный педагогка кэллэхпинэ оҕобутун учуокка туруоруохтара, куттаналлар туруоруохтара, хара испииһэккэ киллэриэхтэрэ диэн. Кииннэр Сүрүн сыаллара-соруктара хара испииһэккэ киллэрээһин буолбатах, кинилэр оҕоҕо, төрөппүккэ көмөлөһөр, кинилэри биир ситимнээх оҥорорго аналлаах специалистар буолаллар. Иһитиннэриҥ иһин эйиэхэ махтанабыт, Надежда Игнатьевна, онтон чахчы даҕаны билигин оттон оҕо уйулҕатын кытары оскуолалар да буоллун дьэ күүскэ үлэлэһэллэр. Онон олох кыбыстыбаккаҕыт күндү төрөппүттэр эһиги дьэ бу уйулҕа үөрэхтээхтэригэр өскөтүн туох эрэ кыһалҕалаах буоллаххытына хайаан даҕаны биллэрэн иһиэхтээххит. Сөп. Польза миру компания салгынан бэриллэр вирустары харыстыыр анал российскай сирэстибэлэрин туһаның бородууксуйа барыта тус сертификаттаах 5 60 квадратный метр хабар куттала суох бүтэй бактерициднай рециркулятор 9 тыһыынча 7 мөһөх солкуобай киһи тула салгын ыраастыыр дезинфекциялыыр блокатор 5 мөһөх 70 солкуобай бейджик курдук этиэххэ сөп. Арыллыаҕыттан 30 күн суруктаах улахан доҕо да киэнэ бааллар. Уонтан биһин устуука упаковкалаах медицинский маскалар хэтте халкуобай, сиэпкэ укта сылдьар дьоҕус, хүрбэ миллиметрдаах объемнаах антисептиктар хэтте уон солкуобайга таланаллар. Дьул сотто бэйэҥ илиигин күҥҥэ хаста уһунаҕын? Мин былаана уһуунабын даҕаны хас киирдэҕим аайы маны ыстарына сылдьабын. Били маған сюжет бара турар миэстэрбит ти оннук курдук. Мэлдьи нигистара сылдьахха наада. Холобура илиигитин хуунагат, онтон илиигитин хуунар биле чугас суох буллаҕына ыстара сылдьахха наада. Ото бу маннык масканы киһи төһө чаас кэтиэхтээҕин билэҕин да холобур маннык икки чаас кэтиэхтээхин диир. Бу масканы эһиги күндү оны хэпкэ хайдах кэтэллэрин сорох дьон эмиэ билбэттэр эбитэ. Бу Ола хаамай мин билэбин бу халлаан күөх өттө бар ди. Бу халлаан күөх өттүн били үчүгэй хаамай ярко өттө буолаахтынар бу маннык кэтэһэдэр буолааччылар хэп. Бу халлаан күөх өттүн күндү көрөөччүлэр эһиги маннык иһигэр ис өттө кыныахтааххыт сеп. Бу хырдык өттүтэ э арый даҕаны бу маҕан өттүтэ таһыгар сылдьар буолуохтаах уонна бу үһэтигэр бу туохтаах че тутарда мантыкатын бу муннугутугар бу маннык ылан кэтиэхтээххит. Тоҕо ис өттүнэн кэтэбитир булаха бу тас өттүгэр дии, халлаан күөх өттүгэр антисептиктаах, бэйэҕин харыстыаххын баҕарар булаххына халлаан күөҕэ иһирдьэ буолуохтаах. Онтон тулалыыр эргини харыстыаххын баҕарар булахха бу халлаан күөҕэ таһыгар буолар. Ото кеннерин харыстыаххын Ата ха харыстыаххын ол иһин биир иһин биир билим аннык кетер. Ата арааһынай барыта бар дии, холобура, но иһин биир оннук халлаан күөҕэ иһигэр буолуохтаах. Сеп оттон биһиги салгыы баран иһэр буоллахпытына Бары билэбит Дьэ улууһа тимир уустарынан эмиэ аатырар. Бүгүн биһиги салгыы Леонид Васильев туһунан билсиэхпит. Кыһыл уота кытыастар, кыстык тыаһа лыҥкыныыр, сыр гына сырдырҕаччы быһар, кылаан биилээх саха быһаҕа эллэнэр, хатарыллар. Георгий Олесов аҕатын утумнаан тимир кытта өрүмөхсөр. Булка-алка, олоххо-дьаһахха диэн быһахтар, ону тэҥэ батыйа, сытыы уктаах анньыылар дьэбиннирбэт тимиртэн тахсар. Уус этэринэн саамай төрдүн кытаанаҕын станокка оҕустарар. Онтон бу кыстыкка кэлэммин дьэ кинини тардаммын уһатабын, чуть уһатаммын быһах быһыытын оҥоробун. Онтон бу ортотун үөһүн таптайабын. Маны буоллаҕына чочуга сатан биэрэбит. Үөһүн. Тапталлыы үөс тим буолбатах. Хатаран, таптайан, ол кэннэ удьурҕай уктаан кэбиһэр. Тириинэн кыынын тигэн, биир быһаҕы нэдиэлэ курдугунан бүтэрэр. Георгийга материалын буларыгар убайа көмөлөһөн куораттан ыытар. Бэйэтэ уус кыһатын тэринэн, нэһилиэккэ анаан дьарыгырар суолу тобулла. Георгий Дархан уус түһүлгэҕэ ситиһиилээхтик кыттыбыта. Хас биир оҥоһугар сырдык санаатын, ыраас тыынын иҥэрэн бөҕө гына хатарар. Саха быһаҕа куттаах буолар диэн, дууһалаах буолар диэннэр ол иһин быһаҕым дьоҥҥо үчүгэйдик туһалаатын иһин диэммин хатарарбар иһин алгыы-алгыы хатараатыыбын. Элбэх байанайдаах буол диэммин алгыы-алгыы оҥоробун диир курдук. Үтүө тылынан арчылаан, талааннаах тарбахтаах киһи Чапчылҕан бөһүөлэгэр балачча элбэх, ис дьоҕуру бизнеһи кытта дьүөрэлээн 24 киһи айар-тутар. Тимир уустара бааллар, мас уустара бааллар, иистэннэн да дьоммут бааллар. Ону барытын ити дьарыктанар дьоммутун үчүгэй байдык түмэммит, биһигиттэн быыстапкалаан, кинилэр үлэлэрин тарҕатан, бу нэһилиэнньэ көрдөрөн, улууска таһааран республика тиийэ көрдөрөр былааннаахпыт. Киэҥ араҥаҕа кэпсээн-ипсээн, билиһиннэрэн уус дьон мындырдаан оҥорбуттара тэнийэн иһиэҕэ. Ол аата нэһилиэккэ оҥорон таһаарыы улаатыахтаах. Екатерина Мостова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма, Чекускай. Өссө төгүл үтүө сарданан биэриибитин салгыыбыт. Аха, оттон өссө биирдэ бигэргэтэн этиибит темата киһи тапталын ханна көрсөн ыал буолары, ыал буолаларыгар дьэ ханна тапталларын көрсөллөр исэ. Манна тэллэр кэргэммин чычаахпын, куобахчааммын тапталааттары иннигэбит хэп куобахчааммын Бегишева Галина Арсентьевнаны наһаа наһаа таптыыбын аттыбар өрүү баар буоларыҥ хассыар даайы кууһан уһуктарым наһаа да үчүгэй Димаҥ диэбит. Тый. Мин сүрэҕим аҥарын сайын пааркаҕа үҥкүүгэ билсибиппит, олорбуппут төрдүн биир сыла буолла, үс оҕолоохпут, сэттэ иһиннээхпит дииллэр. Наһаа үчүгэйди. Дорооболоруҥ биһиги көрөр инне дорооболоруҥ биһи ыһыахха билсибиппит диэн кэлбит. Ыһыахха Көрбүтүм эйигин ыһыахха диэн баарта дим. Эһиги эмиэ маннык WhatsApp-ка илдьиттэргитин ыытын 89 14 200 89 Хүрбэкки 62 нүөмэргэ. Бу кэллэ. Дорооболоруҥ биһиги ыһыахха билсибиппит, олорбуппут эһиил түөрдүөн сыла буолар диэн сөп. Салгыы үтүө сарсыарданна мин кэргэмминээн хасиэтти олорон билсибиппит диэн. Ол аата ыаллыы олорбуттар эбит сөп. Стиральнайым алдьаммыта, ааны тоҥсуйбутум тапталлааҕым ырбайан турар этэ. Дьэ ол кэннэ олорбуппут сүүрбэ сыла буолла диэн этэллэр. Дьоннор былааны биле тоха коммунальный биле квартиралар бааллар быта. Ол оннук кэм билселлер эбит. Душанар дахтарына мана киһилere турар буолар. Тый. Сеп халгыы баран иһэбит мин кэргэммин кытта бииргэ хууспалаабыт чугас табаарыһым билиһиннэрбитэ. Биир үтүө күн күүлэйдии кэлэн чэйдии олорон хыллаан ылбытым иэдэһиттэн. Табаарыһым соһуйбута уонна мөҕүттүбүтэ диэн этэрсэ. Өссө биир ааҕан көҕүрэтиэххэ. Тапталбын оскуолаҕа көрсүбүтүм уонна уон сылы быһа эккирэтэн кэргэн ылбытым. Уон сылы быһа. Тыы. Үс кыыстаахпыт, тоҕус сиэннээхпит, этэҥҥэ олоробут, Хаҥалас оҕонньоро суруйар. Диэн илиитин баттыр диэтэ. Мин эппэт. Сөп, биһиги халгыы баран иһэрэ буоллахха билигин оттон халтыраан кэм. Хатыы сылдьар дьоҥҥо даҕаны, суоппардарга даҕаны олус сэрэхтээх. Онон сиэттэрэн билигин дьэ суолга сэрэхтээх буолуҥ диэн туран, суолга иискэ куттала суох буолууну хааччыйар судаарыстыбаннай инспекция пропагандаҕа инспектора Күннэй Иванованы биһиги быһа эпииргэ таһаарабыт. Күннэй үтүө сарсыарда! Үтүө сарсыарданнан, үтүө сарсыарданнан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Алтынньы сүүрбэһис күнүттэн сүүрбэ бэһис күнүгэр дылы Өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн суолга саамай суолталаах, ол аата нууччалыыта эттэххэ, самый важный на дороге диэн ааттаах социальнай хампаанньа үлэтин саҕалаан үлэлии сылдьар. Бу тэрээһини Ис дьыала министерство, республикатааҕы ис дьыала министерствотэ уонна эдэр ыччаты кытта үлэлиир министерство көҕүлээһининэн буола турар. Бу тэрээһин сыала-соруга диэн сокуоннай сааһын ситэ илик оҕолорго оҕолор саахалга эчэйиилэрин аччатыы уонна бу төрөппүттэргэ оҕолорго профилактическай үлэ быһыытынан буолар. Бу самый важный на дороге диэн социальнай компания үлэтэ дьоҥҥо-сэргэҕэ бу тимир көлөҕө оҕону хайдах олордон барытын саҥа тимир көлөҕө олорор суоппардарга үөрэтэн бу маннык сүҥкэн улахан улахан бу тэрээһиҥҥэ акциялар буолуохтара, флешмобтар буолуохтара уонна мастер-класстар буолуохтара, уоту тэйитэр кэрчиктэри көрдөрөн биэрэн, үрүсээктэргэ, таҥастарга иилэнэри көрдөрүөхтэрэ, ГИБДД инспектордара, дистанционнай беседалар, дистанционнай семинардар буолуохтара. Уонна хас биирдии өрөспүүбүлүкэ олохтооҕо эмиэ кыттыан сөп бу компанияҕа. Хайдах кыттыан сөбүй диэн буоллаҕына, хаартыскаҕа түһэн куттала суох тимир көлөҕө олоруу тематынан холобура самый важный на дороге маленький пешеход, автокресло детям, ребенок в автомобиле самый важный пассажир диэбит курдук ааттаан хаартыскаҕа түһэн хэштегтаан самый важный на дороге 14 диэн хэштегтаан инстаграм нөҥүө ыытыаххытын сөп. Бу условията барыта ГИБДД 14 Якуту диэн инстаграммытыгар условията барыта баар. Уонна өссө бу күннэргэ үс болуоссакка Дьокуускайга волонтердар үлэлиэхтэрэ. Ол волонтердар Дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ профилактикалыы таарыйа уонна беседа ыыта таарыйа бу инспектордар буоланнар буклеттары, сувенирдары, уоту тэйитэр кэрчиктэри бэлэх уунуохтара. Уонна кырачаан оҕолорбутун умнубаппыт, зебра баар буолуоҕа, ону зебра көрөҥҥүт соһуйаайаххыт, тоҕо диэтэххинэ кини пешеходнай дорожканы суолу санатар, ол иһин зебра ойуутунан аниматордар быһыытынан аниматордар бу үлэлиэхтэрэ, оҕолорго көрдөрөн биэриэхтэрэ хайдах суолу туорууру оннук курдук. Билигин уонна профилактика өттүнэн эттэххэ, убаастабыллаах суоппардар халтараан уонна сорох улуустарбытыгар хаар өссө даҕаны элбэхтик түһэр. Онон бука баһаалыста сэрэхтээх буолуҥ, ыраах айаҥҥа турунар буоллаххытына үчүгэйдик тимир көлөҕүтүн көрүнэн баран биирдэ айаннааҥ. Суолу туороргутугар сатыы сылдьааччылар икки өттүгүтүн үчүгэйдик көрүнүҥ, халтарыйбат атах таҥаһынан хааччыныҥ, бэйэҕитин уонна оҕолоргутун. Этэҥҥэ айаннааҥ, суол быраабылатын бары кэһимэҥ. Сепотон халгыы илдьиттэрбитигэр биһиги киирэн иһэрэр буолахпытына дьэ эн күндү көрөөччү тапталгын ханна көрсөн, билсэн ыал буолан олороҕунуй диэҥҥэ манна суруйаллар. Дорооболорум биһиги ыал буолбуппут бу ыйга биэһин сылын туолла. Бастаан ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан бу уолга хайаан да кэргэн тахсыаҕым диэбитим. Билбэт уолум этэ. Армияттан кэлбитин кэннэ саҥа дьылга билсибиппит, үс оҕолоохпут, хэттэ һиэннээхпит. Дьаһыалын түспүт эбитчи. Кэргэммин кытта WhatsApp группа билсибиппит суруйар, атын-атын улууска олорор этибит, сыл аҥара суруйсан баран куоракка көрсүбүппүт, онтон ылата бииргэбит, быйыл холбоон олоруппут номнуо үһүс сылыгар барда диэбиттэр. Биһир рестораҥҥа билсибиппит, олорбуппут сүүрбэ биир сыла буолла, үс уоллаахпыт диэн этэллэр. Ону тэҥэ оттуу сылдьан билсибиттэр эбит һэ. Аймах аймахтар им бол. Биһи оттуу сылдьан билсибиппит. Отуттан тахса сыл олордубут бу диэн этэн этэллэр сеп. Дорооболорум Отрядка ким буолбат. Аха. Дорооболорум биһир Кускайга үөрэх туттарса сылдьан билсибиппит. Бииргэ олорбуппут төрдөн үс сыла буолла. Билигин 11 сиэннээхпит, икки хос сиэннээхпит. Наһаа үчүгэй. Манна элбэх илдьиттэр кэлэллэр, ону сотору кэминэн ааҕан иһитинэриэхпит. Эһиги эмиэ ыыта турун. Онтон Тыгын Дархан киинэ премьерата улам-улам чугаһаатар чугаһаан иһэр. Киинэ туһунан Саха Республикатын Ил Дархан уонна Бырабыыталыстыба дьаһалтатын салайааччыта Афанасий Семенович Владимиров санаатын истиэххэ. Илиэйэни эйдэмнээхтик хайдах даҕаны оҥорбоккун. Онно барытыгар толук баар буолуохтаах. Барытыгар бэйэҥ буруйдааххын. Лөкөйдүүн улуу илэ оҥоро сатаабыккын мин оҥоро сылдьабын. Атын өттүнэн оҥоробун. Хайдах өйдөөбөккүн аҕа? Барыта аам-дьаам курдук. Киһи сарсыҥҥытын даҕаны чарапчылынан кыайа көрбөт кэмэ кэллэ. Сүргэм кэҕиннэ, нем тулуйбатым, кутум айманна. Иэдигийдэхпин. Тыгын Дархаҥҥа билиҥэргэ ким дьаһайарын, ким сэриини биллэрэрин, ким өлбүгэ сири түҥэтэрин биллэрэргэ, өйдөтөргө ябар. Хоругум туолар күннээх эбит буоллаҕына, кыра сыыһалар умнуллуохтара. Кэнчээри ыччат даҕаны мин ааппын үтүө тылынан өйдүөҕэ. Хас омук айы бэйэтэ туспа бас-көс дьоннордоох буолар. Биһиэхэ сахаларга Тыгын Дархан билинэр киһибит. Бу түөтүйэтээҕи олорбут киһи хайдах курдук санаалаах этэй? Дьону түмэргэ бэйэтин кыаҕын көрдөрөн, бэйэтин олоҕор кини олоҕуран дьону сааһылыыра билигин кэм уларыйда. Бэйэбит бу сайдыыбыт үрдээх туспа атын. Ол гынан баран биһиги Тыгын Дархан саха дьоно сэргэтэ хайдах кыахтааҕын, хайдах санаалааҕын онно көрөммүт. бэйэбитигэр холобур оҥостон, кини дьону түмэрэ, кини Саха сирин туһугар олоҕун-дьаһаҕын төһөлөөх сырыылаһан үлэлэспитэй. Баҕар мөккүөрдээҕэ да буолуо, ол гынан баран кинитэ суох саха дьоно-сэргэтэ мин санаабар билиҥҥи кэмҥэ бэйэтин төрдүн, бэйэтин силиһин-мутугун оҥосторо ыарахан буолуо. Онон инник дьон Дархан Самукаайа бааллар. Биһиэхэ бу Тыгын Дархан биһиги сиспитин, биһиги силиспитин мутукпутун барытын оҥорор киһи. Историческай киинэ оҥорорго мин санаабар сценаристарга даҕаны, режиссердарга, артистарга даҕаны ыарахан буолааччы. Тоҕо диэтэххэ аныгы дьон-сэргэ киинэни көрөн бу маннык чахчы олорбуттара буолуо дуо диэн саныыр буоллахтара дии. Ону историческай киинэлэр аҥаардас бу киноиндустрия сайдыытыгар эрэ буолбакка дьон-сэргэ кыаҕын, дьон-сэргэ санаатын бөҕөргөтөргө диэн. Уонна эрэнэбит бу кэнниттэн оттон өссө да бэйэбит Саха сирин историятын тула, Саха сирин бу олорор нэһилиэктэрин тула, улуустарын тула өссө да инник киинэлэр таххыахтара. Атын даҕаны биллэр-көстөр биһи дьоннордоохпут, улуу дьоннордоохпут, ол тустарынан мин санаабар бу кэнниттэн эмиэ айымньылар таххыахтара диэн саныыбын. Дьэ, ити курдук, бэт сотору кэминэн бука бары кэтэһэр киинэбит дьэ бары кинотеатрдарга тахсыа Тыгын Дархан диэн. Себоттон билигин биһиги дьэ бу киинэҕэ сүрүн оруолу толорор Ньургун Бэчигэни биһиги манна ыҥыран олоробут. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ ол курдук бэт сотору кэминэн бука бары кинотеатрдарга барар киинэбитин дьэ долгуйа кэтэһэ сылдьабыт. Буотта биһиги сахабыт сиригэр дьэ сүҥкэн үлэ буоллаҕа дии. Себоттон эйигин оруолга хайдах таллылар? Сөп, оттон оруолга талы режиссербут Никита Никитевич этэринэн кини көрдөөбүтэ ырааппыт эбит. Оннуттан бу 2017 сылтан бигэргэттэхтэрэ дии. Миигин оруолга. Бастаан ута эрдэ тиийэрбэр Кастинг диэн буолуо да, тиийэммин кэпсэтэ сылдьыбытым. Никита Иннокентьевичтэн. Саха фильм тиийэн. Көрбүтэ истибитэ, гынан баран тугу да эппэтэҕэ. Хаҥарбата. Хаҥарбата. Сөп чэ өйдөннө диэн буолбута. Араха аспатым баһылаах баһылаах диэн буолла. Онто ол курдук кэтэһэ манаһа киһи иһигэр күүтэ сылдьар булаа дии баҕар тугу эрэ биллэриэхтэрэ диэн. Ону ите кэл диэннэр ыҥыран ыллахтара дии. Тыы, аха. Бастаан оттон бутахай кыракый хоҕус массовай хоҕус оруолга Боотур гин оруолугар баҕар басыам ду диэммин ханаалаах этим. Гынан баран испэр эти эрдэ пресс-конференция ыытыллыбыта ди. Печати ол онно тиийэ бар хайдара ол ити киинэнэн ханаанан умайан хаалбытым. Интервью ыла тиийэ хартаан. Үлэҕинэн тиийэ Аха, үлэбинэн тиийэ сылдьыбытым. Никита Иннокентьевичтан уонна ити Александр Лукинтан интервью ыллым баһаата. Онно тиийэммин ол умайаммын хайдара бэйэм кыттыахпын баҕаран кэллэҕим дии. Уонна сиспиттэн гынан баран кимиэхэ даҕаны ыыһа тоҕо кэпсээбэккэ испэр тута харыттаҕым диэн сойбун иитэ. Хөп, онтон ыҥыран ыланнар Тыгын Дархан оруолун эйиэхэ хүктэриэхпитин баҕарабыт диэбиттэригэр. Наһаа долгуйдум. Олох улахан оруол дии. Олоро түстүм. Аха. Бабат дедим. Да, бабат дедим. Тиэрэ баран түһэ ыстым, онтон бастаан ута хөбүлэҥмин биэрбэтим. Токуйдум диэммин. Ол быһыгар диэн. Аа, ол быһыгар. Оттон эппиэтинэһин, ити үлэтин, тугун өйдөөтөҕүм, өйдөөммүн итинэ диэтэҕим дии, кыратык токуйдуур бириэмэтэ биэрин диэн. Ото ол токуйдуур. Аны үлэлии аҕай сылдьаҕын ол кэмҥэ. Ол кэмҥэ үлэлии аҕай сылдьабын. Манна хаҕа көдөрөр эһитэрэ компаниятыгар радиотыгар үлэлии сырыттаҕым дии. Ол кэмҥэ ол сыдьаммын оттон аны ол сыдьаммын массыына ең саахалыгар түбэстим. Ну, хайдара Хатанымаары гынным. Аа, хайдара көҥүллээмээри гыннылар дуу, хайдах дуу диэн киһи бэйэтигэр Үөһэттэн этэллэр дуу Аха, этэллэр баҕалаах диэммин оҥостор буоллаа дии. Ол эрдэ таарба, арыыча эрдэ. Хэп. Онтон тиийэммин ол токуйдум диэтэҕим дии. Ол сылдьаммын дьоммун кытта сөбүлэстим, доҕотторбун кытта сөбүлэстим, оннук диэтилэр диэммин. Ийэбин, аҕабын кытта, хаамай чугас дьоннорбун кытта бииргэ төрөөбүттэр бэйин кытта ол маннык дьиэ кэргэнин олороммут кэпсэттэхпит дии. Ону Хүҥкэн оруолун эппиэтинэһин өйдүүллэр буоллаа дии. Оннук ээ. Онно дьоҥҥо игин хорох доҕотторбор игин кэпсээбиппэр, аҕа саастаах дьоҥҥо билсэр дьоммор кэпсээбиппэр хайдах буоллун игин диэтилэр. Бүтэр игин диэбит курдук. Хайаан кыайыаххына игин диэн. Ол аата араас өттүтүнэн бырыһыаналар ким эрэ чэ уһулун диир, ким эрэ э хайдах да доҕороннук хайаама диэн араас ханаалар киирдэхтэрэ дии. Ол кэннэ иһин бир дьэ быһаараны ылынныҥ. Ол кэннэ аны ол токуйду харытахпына түүл түһээтим. Биитэр аха баҕарбытым эбитэ дуу, кимтэн эрэ истиэхпин баҕарбытым эбитэ дуу, түүл түһэтэҕим дии. Балаҕаҥҥа олоробун. Куйахпын хаабын хаадахпын таҥна олоробун диибин һэ. Кимнээх эрэ таҥаннара олороллор. Кэннибэр эмээххиттэр бааллар. Аҕа хаастаах дьахталлар. Мааны баҕайы үчүгэй баҕайы таҥастаахтар. Тугу эрэ кэпсэтэллэр, ботугураһаллар. Арай мин иһиттэхпэ элбэх элбэҕи кэпсэтэллэр гынан баран истибитим майгынныыр, маарынныыр игин диэн тыллары иһиттим. Тыы, ол аата үөһэттэн эйиэхэ этии курдук киирдэҕэ. Онтон күүс ыламмын диэн ду. Хөбүлэстиҥ. Ааха, хөбүлэҥмин биэрдим. Ото күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу уолотон кулгааххытынан хөбүлүү истибит буолуохтааххыт. Кини Ганя Неустроев диэн онтон биһиги Саха национальнай көрдөрүнэр компания араадьыйаҕа биһи биир идэлээхпит буолар. Аха, сеп ону Ганя Неустроев ааккын уларыппыт эбиккин дии бу Ньургун Бэчигэн диэн буолбуккун. Оччотугар бу оруолга киириэҥ өссө олоххор бардыр уларытыыны киллэрдэ ду хайдах ду? Да эрдэттэн уларыппытыҥ ду? Суох, эрдэттэн уларыппатаҕым. Бу киинэ, Тыгын Дархан киинэ элбэх саҕахтары арыйда, аста. Оннуттан оруолга киирии даҕаны бу биир тыынынан тыыны саха былыргы өбүгэлэрбит үгэстэринэн ол кэмҥэ тиийэ сылдьар курдук хайда эрэ сэниэ күүс биэрдэҕэ дии. Ол онтон Олоххо даҕаны көрүүм олоххо көрүүм даҕаны дьоҥҥо сыһыаным даҕаны бэл диэтэр доҕотторум хаамарын кытары уларыйбыт дииллэр. Хаамарын симэрин диэн. Уонна оттон ити Ньургун диэн эрдэттэн ийэм ааттыыр этэ. Дьиэбит иһигэр бииргэ төрөөбүт үһүбүт буоллаа дии, уолаттар. Ньургун, Талбан, Сэргэ диэн. Ити сахалыы ааттар үөдүйбүттэрэ дии. Ол онно ийэбит оннук кыра-кыралаан ааттаан киирэн барбыта. Дьиэ иһигэр. Дьоҥҥо таһаарбакка дьиэбит иһигэр оннук кэпсэтэр этибит. Онтон ол санаа дьиҥэр баар этэ. Ааты улараппыт киһи диэн. Араспаанньабын ийэм уларатабын диэн суох этэ. Ааппын эрэ улараппыт киһи диэн. Онтон кэмэ кэллэ баҕалаах диэммин. Ити киинэҕэ сылдьаммын хайдара тыын ыламмын. Уоннаттан ити сүдү улахан оруоллары игин оонньуур туохтаах оҕус буолуо диэммин суолу муннарааһын игин диэн бар диэн аҕаларга. Ньургун отто бу биһиги халгыы даҕаны өссө даҕаны олох киһи интэриэһинэйдик кэпсиигин һэ киһи ол истэ олоруох курдук күнү быһа биир чааһыданыах курдукпут ол онон бириэмэбит түмүктэнэн хаалла билигин оттон бу барыта хайдах уһуллубуккун хайдах оруолга киирбиккин барытын билигин биһиги дьэ киинэттэн эрэ көрөр буоллахпыт дии батта. Биһи киэн тутта көрүөхпүт дии. Биһи уолбут кыттар диэммит олох киэн тутта көрүөхпүт уонна эҕэрдэ буоллун эйиэхэ ис сүрэхпититтэн биһиги олус диэн үөрэ. үөрэбит. Махтанабыт кэлэн ыалдьыттаабыккар. Себоттон биһиги салгыы баран иһэбит. Улуу Кыайыы 75 сылгарынан Горнай улууһун Октябрьскай нэһилиэгэр тыа сирин биир кэлим сайыннарыы республикатааҕы программа чэрчитинэн далааһыннаах үлэ ыытыллан, олох ситимэ бырайыак киирэн нэһилиэнньэ ортотугар сэргэхсийии буолла. Сэрии, тыыл үлэ бэтэрээннэригэр аналлаах Албан ат скверин сүрүн паннотун тас көстүүтүн саҥардыттылар. Нэһилиэк дьаһалтатын уонна актыбыыстарын күүһүнэн үлэ күөстүү оргуйда. Кырамда алааһыгар Молотов аатынан колхуостан сэриигэ ыҥырыллан барбыт буойуннарга аналлаах өйдөбүнньүк стелла төрдүттэн саҥардылынна. 64 сөрүүгэ аттаммыт буойуннар ааттара-суоллара толору суруллан үйэтилиннэ. Бу ытык сиргэ Улуу Кыайыы үбүлүөйүгэр аналлаах өйдөбүнньүк сэргэ туруорулунна. Чэһитигирдик, оттон дьэ билигин салгыы баран истэхпитинэ Ийэ күнүн декадатын чэрчитинэн ийэ сатабатаҕа суох марафон. Ыытылынна. Манан иһиттэрин дьэ Тыараһатааҕы Лука Николаевич Турнин аатынан Алгыс норуот айымньытын дьиэтин специалиһа билигин биһиэхэ быһа эпииргэ тахсыаҕа. Алло, үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ истэбит. Эһиэхэ бэт интэриэһинэй, дьэ көхтөөх үчүгэй марафон ааспытын билэбит. Бүгүн номнуо өссө кыайыылаах биллэн олорор. Бу туһунан баһаалыста сырдатаргыт буоллар. Биһиэхэ Тыараһа нэһилиэгэр Саха сирин ийэлэрин күнүгэр аналлаах декада алтынньы 12 күнүттэн алтынньы ый хүрбэ биир күнүгэр түмүктэннэ. Декада декадабыт чэрчитинэн бүтүн биир сүрүн тэрээһиммит эдэр ийэлэргэ Инстаграм нөҥүө Ийэ сатаабатаҕа суох диэн конкурс ыытылынна. Уопсайа аҕыс эдэр ийэ кытынна. Ийэлэр биэс түһүмэххэ араас сорудахтары толороннор Инстаграм Инстаграм страницаларыгар хаартысканан, видеонан ийэ сатаабатаҕа суох диэн хэштегтааннар отчуоттаан истилэр. Ол курдук түһүмэхпит бэйэни билиһиннэрии этэ. Онно дьиэ кэргэннэрин туһунан кэпсээтилэр. Иккис түһүмэхпит ас астаан көрдөрдүлэр, ырысыаптарынан үллэһиннилэр. Үһүс түһүмэххэ биир мал кэпсээнэ диэҥҥэ дьиэлэригэр баар ураты суолталаах малларын сырдаттылар. Төрдүс түһүмэххэ оҕолорун кытта араас поделкалары оҥордулар. Онтон финалга үс ийэ талыллан түмүктүүр сорудаҕы толордулар. Ол курдук төрүччүлэрин оҥорон хаартыскаҕа түһэрэн сырдаттылар. Конкурспут онлайн форматынан ыытыллар буолан, дьүүллүүр сүбэ кыргыттар үлэлэрин эмиэ дистанционно хэштегынан киирэн көрдүлэр. Дьүүллүүр сүбэҕэ үс кэрэ аҥар үлэлээтэ. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания суруналыыһа Екатерина Эверстова, Далбар Хотун сурунаал отделын редактора Юлия Пестрякова уонна историк-архивист идэлээх элбэх оҕолоох ийэ Анна Пшенникова. Конкурспут олох сэргэхтик ааста, кыргыттар бары олус эппиэтинэстээхтик ылсаннар, хас биирдии сорудаҕы наһаа үчүгэйдик толордулар. Сорох түһүмэххэ кытыннылар. Айысхаана отто көрдөххө чахчы даҕаны бэт интэриэһинэйдик бары түһүмэххэ кыттыбыттарын тибиһиги хаартыскаларынан да буоллун, уруһуйдарынан да буоллун көрөбүт. Онуна эн аттыгар бу бэҕэһээ номнуо дьэ кыайыылааҕы ити аттыгар олордоҕун баһаалыста дьэ кыайыылаах кэрэҥ туһунан биһиэхэ сырдатарыҥ буоллар. Кыайыылаахпытынан буллаҕына эдэр ийэ Ульяна Григорьева ааттанна. Аха. Аха, Ульяна Григорьева не диэн эттибит дьэ Ульяна үтүө сарда. Үтүө сарданан. Аха, дьэ бу бу күрэххэ кыттыҥ туһунан биһиэхэ баһаалыста кэпсээр. Дьэ тугу бэлэмнээтиҥ, хайдах эбитий маннык марафоҥҥа кыттар? А, мин бастакыбын манныкка кытынным, һэ? Аха. Эрдэ кыттыбатаҕым олох. Ол иһин миэхэ маны холун баай буолла. Онно оҥоһуктарым диэн оттон тугу били оҕону кытта оҥоруу диэҥҥэ оҕобор туох оҥорбутум оҕобунаан кэргэммин көмөлөһүннэрэн туох адвент календарь оҥорбуппут. Аха. Ол онно били туох кэпсиибин да бэт. Аха. Кэпсээ аха. Төрүччүбүн оҥорбутум. Уруһуйдаан, үөрэтэн, суруйан, ааҕан төрүччүбүн. Оны Инстаграммар эмиэ. Ол аата төрүтчэлэргин оҥорон көрдөрдөөн бытта дии. Оттон үгүс кыттааччылар дьэ бары үрдүк таһымҥа кыттыбыттарын биһи көрөн олоробут дьэ бу олох улахан чахчы даҕаны бу республикаҕа таһымнаах кытта марафон диэн ааттыахха сөп. Олус элбэх киһи кыттыбыт эбит. Хас киһи кыттыбытыттан кыайыылаах буоллугуный? Уопсайа аҕыс эдэр ийэ кыттыбыта. Уопсайа аҕыс эдэр ийэ кытын. Себоттон иһитиннэриигит иһин эһиэхэ махтанабыт ити курдук бу төһө даҕаны билигин дьаҥ кэмэ турдар күндү доҕоттор көрүҥ эрэ хайдах курдук бу улуустара интернет ситиминэн онлайн дьэ бу курдук марафоннары ыыталлар ити курдук өссө биирдэ биһиги санатыахпыт этэ бу ийэ күнүн декадатын чэрчитинэн ийэ сатаабатаҕа суох диэн дьэ марафон ыытылынна бу марафон туһунан биһиэхэ дьэ Тыараһатааҕы Лука Николаевич Турнин аатынан Алгыс норуот айымньытын дьиэтин специалиһа Айысхаана Бочонина биһиэхэ сырдатта. Кыайыылааҕы Ульянаны биһиги өссө биирдэ эҕэрдэлиибит. Сеп, манныттан... Илдьиттэр бааллар. Ону биһиги ааҕан иһитинэрэбит да темабытын ханнатабыт да. Темабыт маннык диэн. Эн тапталгын ханна көрсөн ыал буолбуккуруй диэн. Хэп мин Горького малосемейкаҕа 14 сылыннара кэргэммин кытта билсибитим. Били малосемейкаҕа Горького уулуссаҕа диэбит хэп. Сесеттии олорбуппут дискотекаҕа илдьэн биэриэм диэбитим, буочукаҕа диэбит. Үс кэрэчээн оҕолоох олоробут, дьоллонон кэргэммин наһаа күүскэ таптыыбын диэн тапталга билинэр эбит. Дорооболорун мин күүгэ билсибиппит. 10 ыалы холбооппут диэбит, 10 ыалы холбообуттар да. Аха, сүрдээх дьону дьоллоон олохпор син туох эрэ туһана аҕаллым дии 10 ыалы холбообут диэбит, итин күүгэ сыдьааһыннара. Аха. Дорооболорун киһи дьылҕатыгар тапталын булара хайаан да наадалаах. Дьиҥинэн тапталын көрсүбүт киһи толору дьолго олорор, дьиҥнээх тапталын көрсүбүт киһи. Мен тапталбын саҥа дьылга булбутум билигин толору дьолго олоробут диэн этэллэр. Сеп, ото дьоҕус эн көрөһдөргөн эн көлүөнэҥ билигин ханна билсэн ыал буолаллары? Ата билигин булааны үксүн социальный сеттерге буллаады, Инстаграмга. Олата манны инкаланда маннык Инстаграмга көрөн на красавица кысэбитти бу кыыһа ойоҕоларым да кэпсэтэн көрүөххэ диэн Ата арааһынай фильтрдere мет тохторун хапыллаады. Оларын булааны биле холбара FaceTime инденер баалар видеозвонок инди WhatsApp-ынан ол оннук тааны холбара билсэн бараннар онну кэпсиэхтэрин хөп били билигин үөрэнэллэрин курдук Ата жибетин оччом оннук тутатына сразу дьүһүҥүн көрөн диэбил курдук хороҕор син маманнык түгэн бар булаачы биле наһаа элбэх фильтр фильтр тутталлар бытта хото хороҕор Ол ата бээлэрин фильтр диэн хорохтор өйдөхтөрө хоҕа һэ. Фильтр диэн бу Инстаграмҥа туохха таххарга буоллаҕына бээлэрин арый тупсарар маскалар диэн маскалар да боллун туох да тупсарар маннык видеоннан бээлэрин тупсарар дьүн. Холобур биһиэхэ маннык маска хайда барбытынан олоробут сөп. Онто бу Инстаграмҥа эн таһараларгар арый уларытыахтарын сөп. Ол ону көрөн бараннар хайыллар диэти. Дьиҥнээх охторугар пам-пам-пам диэн куду буолуон эмиэ хөп. Ожа да? Тоннуга эмиэ буолуон хөп булаа ди. Олор да хин биир билигин да хин туох диэххэ сөбүй үөрэххэ буоллун, үөрэнэ да сылдьан буоллун, ити уһуруйалларын курдук Үксүгэр онно устудьуоннуур кэмҥэ ыал буолааччылар батта ди. Общагаҕа ген саамай романтика. Сеп онуттан бу манна түмүктүүрэ ааҕыам хэп, хоторо мен хорохторун ааҕыаҕым. Дорооболоруҥ ясхытыга племхозка билсибиппит. 37 сыл буолла бииргэ олорбуппут. Үс оҕолоохпут, биэс сиэн тапталлаах эбээһээ буолан олоробут. Көрдөмтөн сайан ити илдьитин ыытар. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтуубут, ол кэнниттэн биэрибитин салгыахпыт. Биһигини кытта бииргэ буолун. Ити сарданан Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ өссө биирдэ төлөннөөх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Маннык күҥҥэ хадыр киһи били ыарыы диэни иһиттэҕинэ дьаҥ турар диэн сотору-сотору эттэт-эттэт буолаха киһи хадыр иһин биир бэйэтин туһугар чугас дьонун туһугар долгуйар, куттанар. Онтукайгытын хадыр маннык бэйэҕитигэр наһаа сүрэххитигэр күүскэ тута сылдьымаҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Киһи хадыр маннык чэпчэкитик ыһыаннаһыахтаах бэйэҕитин көрүнэ, истэ сырыттаххытына, харыстана сырыттаххытына барыта үчүгэй буолуоҕа. Доруобай буолуҥ, ыалдьымаҥ диэн эһиэхэ өссө биирдэ көрөөччүлэргэ тиэмэтэ. Уонна итии оргуйбут уун иһэ Ууну иһих канаада кыдьыга ха. Вирустар онно өлөллөр диэн этэллэр дии. Билэн бар буллаҕына кыдьык өлөллөр үһү хасар градустар. Итии ууну ол иһин иһэ дьыккынаадан антисептигынан сыра дьыккынаада мэгийэ. Ыстаран биэр. Сеп илдьиттэрбитин кыратык көҕөрөтөбүт ту. Таптыыр кэргэммин Василий 16 сыл бииргэ олорбут бырааһынньыкпытынан таптыыбын, убаастыыбын, махтанабын. Биһиги Нерюнгрига студенны сылдьан билсибиппит диэн этэллэр. Гороскоба этиэххит туо диэбиттэр, гороскоп сотору баар буолуо. Мин кэргэммин кытта бэйэтин бастык... А? Оо, олох манна наһаа ыарахан уһуруйбуттар эбит сөп. Саҥа күҥҥэ үтүө сарданан биһиги ааспыт үйэ алтуонус устудьуоннар уопсайдарыгар аатырбыт ырыаһыттар Дин Рид, Полат Бүл-Бүл оглы ырыаларынан үҥкүү кэмигэр билсибиппит баччаларга. Биэһэн икки сылбытын өйөһөн өйдөһөн бииргэ олоробут. Үс оҕобутуттан элбэх сиэннээхпит, хос сиэннэрдээхпит. Кинилэр истиҥ сыһыаннара тапталлара үйэбитин уһатар, бука бары дьоллоох буолуҥ, дьаҥ-дьаһах ааһыа, үтүө күннэр үүнүөхтэрэ. Сөпкө этэҕит. Аха, биһиги общагаҕа билсибиппит, холбоспуппут, олорбуппут төрдүнү сыл буолла, биэс оҕолоохпут, хүрбэччэ сиэннээхпит диэн суруйаллар. Племхозка элбэх киһи билсибит эбит. Дорооболоруҥ биһи Племхозка общагаҕа билсэн холбоспуппут, олорбуппут төрдүнү сыла буолла, биэс оҕолоохпут, хүрбэччэ сиэннээхпит диэн этэллэр. Биһи улуус киниттэн айаннаан иһэн самолекка билсибиппит, кэргэним онно миигинниин билсээри дьээбэлээн, бөҕө биэртэ диэбит. Тугу да билбэтэҕэ буолан сакалааттаһан игин саатар үөрэххэ студенныы баран иһэн кини миигин көрөн тута сөбүлээн батыһан кэлбит этэ. Ол курдук олоруппут оруобуна 30 сыл буолла түөрт оҕолоохпут сэттэ иһиэннээхпитин илдьиттэрин ыыталлар. Илдьиттэри барытын аахтыбыт, салгыы хуруйан ыытыаххытын сөп. Бүгүҥҥү биһи темабытын хаҥа чааска өссө биирдэ санатабыт. Күндү көрөөччүм, эн тапталгын ханна көрсөн ыал буолбуккунуй? Бу туһунан оттон санааҕын сааһылааҥҥын бэт кылгас соҕустук хуруйаргын кэтэһэ хаалабыт. Оту билигин халлааммыт туруга хайдаҕый, ону иһитиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 5-8 градус тымныы буолуоҕа, илин эҥэр 5-8, соҕуруу улуустарга күнүһүн 7-8 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга 2-6, Өлүөнэ алын тардыытынан 5-7, арҕаа улуустарга 1 уонна 6 градус тымныы буолуоҕа. Халыман дигир улуустарга 2-15 градус тымныы, Дьааҥыга 8-17, хотугулуу арҕаа улуустарга 10-13 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 7 градус тымныы этэ, салгын баттаана 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 5-7 градус буолуоҕа. Тымныы. Хайдах да күн турдун, былыттаах да буоллун, күннээх да баҕар настроениета суох уһугун. Эн куруук үөрэ-көтө сылдьыахтааххын уонна оттон киһи ис-иһиттэн хандаара, ис-иһиттэн тугу барытын кыайабын, олоххо күүстээх ханаалаах буоллаҕына тугу барыта кыаллар. Мэлдьи үчүгэй эрэ ханыаххынаада. Уонна били куһаан да буоллаҕына үчүгэй эрэ өттүн санаатахха, көрдөххө барыта табыллан иһэр. Аха. Манна буолаан илдьиттэртэн эмиэ кыратык ааҕыым. Дорооболоруҥ мин дьиҥнээх тапталбын ватсабынан билсибитим куоракка көрсүбүппүт диэбит. Билигин дьоллоохтук олоробут, уон оҕолоохпут, бары оскуола детсад оҕолоро. Онон таптал баар диэн толору этэбит диэн. Мин одноклассникпар кэргэн таххан олоробун диэн манна Нарияна диэн кыыс суруйар. Одноклассникпын кини төрөппүттэрин оҕо эрдэхтэн билэр буолан наһаа үчүгэй диэбит. Инник эмиэ буолар бу диэн. Сен симге хин элбэх киһи билсэр эбит WhatsApp-ка да буоллун, Instagram-га да буоллун. Instagram-га диэн хуруйа иликтэр дии. Аа, иннэ диэн хуруйа иликтэр. Дьэ, вот бүгүҥҥү күҥҥэ гороскобу бары кэтэһэллэр эбит. Хаһан гороскобу ааҕаҕытый диэн онон эһиэхэ даан гороскоптар, улустар туу кэпсиллэрий. Хой бэлэлээхтэр. Үп-харчы боппуруоһа этэҥҥэ тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа эйэҕэ сэлэккэй буол, чугас киһиҥ көрдөһүүтүн толороруҥ ордук буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр, кыраттан кыйаханыма, бу күн бэриллибит дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа бэйэҥ эрэ иннигин көрүнүмэ. Рак бэлиэлээхтэр. Соҕотохсуйууттан куттанарыҥ үчүгэй, ол эрэн бу күнү чуумпу эйгэҕэ атаарарыҥ ордук. Үп-харчы боппуруоһа олус үчүгэй, эбиитин сотору кэминэн харчы кэлиитин күүт. Хахай бэлиэлээхтэр. Былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ бары күүс барыта баар. Кыраттан кыыһырыма, бэйэҕин хонтуруоллуу сырыт. Тапталлааххар соһуччу бэлэх оҥороҥҥун үөрдүөххүн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр. Үлэҥ миэстэтин уларытаргар тоҕоостоох күн, саҥа саҕалаабыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэриҥ ситиһиини эрэннэрэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Баҕарбытын барыта сатанар, сотору кэминэн тус олоххор уларыйыы күүтэр. Саҥа үөскүүр боппуруостары миэстэтигэр быһаарарыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр. Иллэҥ бириэмэҕин бэйэҕэр аныырыҥ ордук, дьылыбый боппуруоһу сарсыҥҥыга көһөрөр табыгастаах буолуоҕа. Дьиэ кэргэҥҥэр бириэмэтэ анаа, айылҕаҕа тахсан сынньан. Охчут бэлиэлээхтэр. Чугас киһиҥ алҕаһын бырастыы гын, уруккуну сөргүтэн кыыһырыма. Соччо билбэт киһигэр иэстээх буоллаххына, бу күннэргэ төлөһөрүҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэр. Урукку үлэлэргин түмүктээ, дьону кытта эйэҕэстик сыһыаннас, кинилэр санаалара сүрүн оруоллаах буолуоҕа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Эн санныгар сүгүллүбүт ыарахан боппуруостары тута быһаар, доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Күн икки саҥарыгар чугас киһиҥ тылыттан иҥнимэ. Балыктар, бэйэҕэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Тас дьүһүҥҥүн көрүн, эккин-хааҥҥын сөптөөхтүк эрчий. Салгыы ити курдук гороскобу иһиттибит. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун күндү көрөөччүлэр уонна Билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Коронавирустан көмүскүүр спутник без вакцинаны дьоҥҥо ситинии бүтэһигэр маассабайдык туруоран саҕалыахтара. Бу туһунан вакцинаны оҥорбут Рфарм компания директора Василий Игнатьев иһитиннэрэр. Полярная авиалиния компания Өлүөнэ эбэни туоратыытын саҕалаата. Көтүү хайысхата Маҕан Маньяттаах былаһаакка Аллараа Бэстээх Маҕан компания пресс-службата иһитиннэрдэ. ЯКТРУ сайка иһитиннэрэринэн билет сыаната 4300 мөһөх солкуобайга тэҥнэһэр. Нюрнгири олохтоох эдэр ыччата сахалыы стиллээх ураты быһыылаахтык кафеҕа уруһуйдаатылар. Кинилэр уруһуйдара бэйэлэрэ Кинилэр уруһуйдуурга үөрэммэтэхтэр ханна даҕаны оскуолаларга, художественнай оскуолаларга бу туһунантан nerulife.ru сайт иһитиннэрэр. Бу кэрэ көстүүнү дьон-сэргэ интернет ситимигэр олус диэн биһирээтэ уонна хайҕаата. Салгыы баран иһэбит. Биһини кытары бииргэ буоларгытыгар бука баргытыгар өссө биирдэ махтанабыт. Биһиги ыһыахха көрсөн ыал буолбуппут диэн этэллэр эбит Дьулус. Ыһыахха наһаа үчүгэй диэн. Били көрбүтүм эйигин ыһыахха диэн ырыа курдук. 16 сылбыт үс оҕолоохпут диэн этэллэр. Миигин кэргэним төрдүс курска кэргэн ылбыта 75 сыл буолла. Оскуола эрдэхтэн сылдьыбыт тапталбар кэргэн тахсыбытым. Дискотекаҕа Коко Джамба Касабланка ырыаларыгар билсибиппит диэбиттэр. Онно кэми баар төбү. Мин тапталбын туох диэбитий? Зорька ыллаан баран гастролга баран дэриэбинэҕэ бэйэ-бэйэбитин өйдөөн көрбүппүт диэбит. Э хорга диэбит эбит, хорга ыллаан баран. Биһиги кэргэминээн 1983 сыллаахха күһүҥҥү практикаҕа Тойон Арыыга Хаҥалас улууһугар билсибиппит диэн суруйаллар. 1985 сыллаахха холбоспуппут, үс оҕолоохпут, алта сиэннээхпит диэн суруйбуттар. Бу илдьиттэр ыытар көрөөччүлэрбит эрэһиэхэ бука барыгытыгар махтанабыт. Наһаа үчүгэйдик манна тапталгыт историятын биһиэхэ манна суруйан ыытаргытыгар. Салгыы оттон биһиги Мария Павлова бэлэмнээбит сюжетыгар киирэбит. Пенсионнай фонда управлениелара билигин бу ыарыы турбутунан сибээстээн бары эрдэ суруттарбыт эрэ дьоннору дьиэ иһигэр приемҥа ыҥыраллар. Ол эрэн күннээҕи статистика көрдөрөрүн курдук улахан аҥара нэһилиэнньэ суруттарбакка кэлэр. Бу эпидемиологическай турукпут сүрдээх мөлтөөн турар. Онон нэһилиэнньэ бэйэтин бастатан туран доруобуйатын харыстыырын туһугар, иккиһинэн киһи бириэмэтин сөпкө аттарарын туһугар бу пенсионный фонда өҥөлөрүнэн туһанарга сайабылыанньа биэрэргэ управлениеҕа кэлбэккэ ыраахтан дьиэттэн олорон бу өҥөнү туһаныахха сөп. Пенсияны аныырга, пенсияны илдьэн биэрэргэ, тиэрдэн биэрэргэ уонна онтон даҕаны атын өҥөлөргө биһиги сайабылыанньаны бастатан туран бу туох сайт нөҥүө электроннай форманан ылабыт. Өскөтүн, но бу манна үгүс өҥөлөр итинэ сайабылыанньаны ыытыахха сөп. Но биһиэхэ бааллар өҥөлөр бу электроннай формаҕа көспөтөх. Ол оннук буоллаҕына биһиги сайабылыанньаны ылабыт телефонунан. Эбэтэр электроннай почтаннан. Телефоннаабыт киһиттэн биһиги эбэһээт ыйытабыт толору аатын-суолун, паспорын дааннайдарын уонна СНИЛСын нүөмэрин. Ити дөкүмүөннэрин барытын бэлэмнээн баран эрийиэхтээх. Тус бэйэҕэр кодовай слово анаммыт буоллаххына. Пенсионный фонда бу ыраахтан өҥөнү оҥорор ньымаҕа кодовай слованы тарҕатыыга үлэлээбитэ ыраатта. Сорох дьоннор умнан кэбиһэннэр үстүүтэ-түөттүүтэ ананаллар бээлэригэр, ол онно туох даҕаны хааччах суох. Холобура, телефоннаан бараннар кодовай тылгын өйдөөбөт буоллаххына, эн иккистээн бээҕэр эмиэ ону ананыаххын сөп. Ону эмиэ бу тус бэйэ личнэй кабинеткар киирэҥҥин, бэйэҥ тускунан эн дааннайыҥ баар профильгар, онно кодовай тылгын Суруйдаххына, бэйэҥ талан суруйаҕын, ол суруйдаххына, ол кодовай тылыҥ биһиэхэ программаҕа кэлэн түһэр. Итиннэ туох даҕаны ыарахан суох судургу. Өҥөнү ыларга, сайабылыанньа ыытарга эһиги пенсионнай дьыалаҕыт сытар управлениетыгар эрийэҕит. Холобур, эн Ньурба улууһугар олороҕун, пенсионнай дьыалаҥ Ньурба улууһун управлениетыгар баар буоллаҕына, эн Ньурба улууһун управлениетыгар эрийэҥҥин сайабылыанньа биэрэҕин. Польза мира компания салгынынан бэриллэр вирустартан харыстыыр анал российскай сирэстибэлэрин туһаныҥ. Продукция барыта тус сертификаттаах. 5-60 квадратный метрин хабар куттала суох бүтэй бактерициднай рециркулятор 9 мөһөх солкобайга тэҥнэһэр. Киһи тула салгыны ыраастыыр дезинфекциялыыр блокатор 5 мөһөх 70 солкуобай, биржи курдук кэтиэххэ сөп. Арыллыаҕыттан 30 күн суруктаах улахан да оҕо да киэнэ бааллар тэрилтэлэргэ, маҕаһыыннарга, оскуолаларга эмиэ. Уонтан биэн штука упаковкалаах медицинскэй мааскалар хэттэ холкуобайга тыланаллар, сиэпкэ укта сылдьар дьоҕус 100 миллиметр объемнаах антисептиктар 70 солкуобайга тыланаллар. Бу курдук кыракый. Бу маннык кыракый хэттэн холкуобай Чө баайы. Маны биле мин бэйэм билигин антисептигим наһаа улахан һэ, паны ыйааһын бөҕөтө буолар курка бар. Бу маны ыстарарга да чөйдү бу. Ол ыстарар ыстараргын Себеттен биһиги халгыы баран иһэбит саҥа күн иһинэн олус бэт сыһырылаахпыт. Саха сатаабатаҕа суох диэн. Дьэ манна бүгүн биһиэхэ Софья Наумова быһа эпииргэ тахсыаҕа. Софьяны биһиги көрсүөххэ. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Соня Үтүө хасыардан күндү көрөөччүлэр, үүммүт саҥа күнүнэн Гея Дьулус. Бүгүн хасыарда мин Крафт студия кэлэн турабын. Бүгүн Россияҕа кумаахыта суох үлэ күнэ бэлиэтэнэр. Бу акция сүрүн сыала-соруга диэн тулалыыр эйгэни харыстааһын уонна бизнеһи сайыннарыы буолар. Өскөтүн эһиги биир тонна кумаахыны туттубатаххытына, 26 тыһыынча литр ууну, 204 оттугу, 4 тыһыынча киловатт уоту уонна 17 маһы харыстыыр эбиккит. Ол туһуттан холобур эһиги туттубут кумаахыытын быраҕан кээспэккэ туһаҕа таһааран маннык олус интэриэһинэй иһиттэри, оҥоһуктары уонна бу курдук киһи дьиэтигэр-уотугар туттар маллары оҥоруоххутун сөп. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит. Сээп дьэ олус интириэһинэй эбит этэ. Олох көтүтүмээриҥ, биһини кытары салгыы бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Олох аҕыйах мүтэннэн кэпсиэҕэ. Манна хоруйбуттар Дьулус маладьыас диэбиттэр маннык гынан ыыппыттар. Сээп. Биһи дьааҥыга комсомол күнүгэр дискотекаҕа билсибиппит. Дьон үксэ манна биэчэргэ билсибиппит дииллэр эбитчи. Бу 1990 сыллаахха улахан кыыспыт биэс ыйдааҕа көһөн кэлбиппит Ньурбаҕа ол туһунан эмиэ туспа история. Билигин түөрт оҕо, биэс сиэн, эбээ, эһээтэ буолабыт диэн манна ыыталлар. Таптыыр кэргэмин Василийы кытта 16 сыл бииргэ олоробут, бырааһынньыкпытынан таптыыбын, убаастыыбын, махтанабын. Биһиги Нюрнгрига студент нөһүдэн билсибиппит дииллэр. Дорооболоруҥ биһи кыһыл көмүс сыбаайбабытын туоллубут, кыра уолбут үрүҥ көмүс сыбаайбатын туол ылар диэбиттэр, икки оҕолоохтор биһиги хэттэ Мин кэргэммин оскуолаҕа сылдьан сөбүлүү көрбүтүм, кини миигиттэн улахан этэ. Кэлин сайылыкка сылдьан билсибиппит, ыал буолан олорбут номнуо 46 сылгар буолла, биэс оҕолоохпут, бары ыаллар, сүүрбэттэн тахса сиэннээхпит диэн дьоллоох биһиги көрөөччүбүт суруйар. Дэһитигирдик, онон оттон эһиги эмиэттэн дьоллоох болун диэбит. Санааларгытын бартын суруйолоруҥ. Сөп, уоннаттан аҕыс тоҕус 14 269 Үрбэкки 62 нүөмэргэ ватсаптаан. Ити курдук оттон чахчы даҕаны дьон сэргэ түмүк курдук оҥорорго эн туох дьаһанаатыҥ Дьулус? Дьон үксүгэр дьэ ханна көрсөн ыал буолаллар эбит. Ол аата аныгы үйэ уларыйыыта эмиэ манна холобур урукку кэмҥэ инник суотабайы көрө сылдьыбат буоллахпыт дии. Ханна ол иһин буоллаҕына киһилии маннык көрсөн, ханнар үлэ кэмигэр буоллун, лааҕырга буоллун. Мен ыхпар маннык көрсөн олорон это маннык илэ билсэр бытан үчүгэй. Ну, это биллэн турар. Аны көрөбүт тиби WhatsApp-ка иин диэн олох аҕыйах кэлэр бытта социальный ситимнэргэ Инстаграмга диэн отой да холобура бары былааны ханнары таансыга устудьуонну худжан стройотрядка гин диэ курдук. Биһиги дьиэ кэргэн амарах санаалаах аҕабыт эйэҕэс эбэ эһээбит Горохов Яков Александрович ыалдьан бу күннэргэ балыыһаҕа киирэн Тэнэ сытабыт, бу орто дойду киһи барахсан мөлтүүр, ырытыйар кэмигэр сүрэҕиҥ халааһын биэрэн көрөр-истэр буоллаххына этэргэ дылы атаҕар түргэнник туруох. Ол курдук ханаабыт анньыар кэмигэр күнүстэри-түүннэри дьон туһугар сүүрэр-көтөр, үтүөрүөҥ диэн санааны кынаттыыр тыллаах үрүҥ халааттаах аанньал быраастарбытыгар Үөһээ Дьааҥы Верхоянск куоратын балыыһатын бырааһыгар Евгения Варламоваҕа, ону таһынан Баатаҕайдааҕы балыыһа бырааһыгар Людмила Сергеевна Салдамаеваҕа сылаас куттаах сиэстэрэлэрбитигэр Семенова Ульяна Ильиничнаҕа, Слепцова Христина Петровнаҕа, онтон да атыттарга биһиги махталбытын тириэрдэбит диэн этэллэр. Анна Афанасьевна Горохова, Дьааҥы улууһун Боронук нэһилиэгин олохтооҕо. Дьэ, ити курдук оттон илдьиттэрбит кэлэ тураллар. Билигин оттон муода туоҕун төһөөн көрөөччүгүнүй? Муода оттон биллэн турар ханнык эрэ урут ханнык эрэ бile каналга көрдөрөллөр этэ. Тарелкаҕа бile анал муода көрдөрөр канал. Аха, маннык наһаа чөйдүк маннык подиум уһун да уһун подиум ууран бараннар араас дьэ көрүҥнээх кырасыабай кыргыттар хаамал уолаттар кытта дьолох брос толох араас кэрэ дьүһүннээх таҥастар кэтэн таҥналлар этэ. Дьэ ол курдук дьэ бу улахан эмиэ муода нэдиэлэтэ буолаары турар хэп Mercedes-Benz Fashion Week Russia диэн. Хэпкаахтын быһылаах. Сеп оттон дьэ бу манна Сахабыт сириттэн кыттыыны ылаллар. Наһаа үчүгэй ситиһии буолбатах дуо? Ол курдук Солко бренд төрүттэһээччитэ биһиэхэ Снежана Стручкова кэлэн ыалдьыттыыр бу үтүө сарсыардан. Браво. Аха. Дьэ хайдах курдук маннык улахан муода нэдиэлэтигэр биһиги Саха сириттэн киирдибит? Биһи боллаан бу Солко диэн уопсайынан биир киһи буолбатах. Биһи саҕалааччы үһүө буолабыт. Алена Неустроева, Дарья Соколова буоламмыт. Ону боллаан болар. Онну боллаана инник санааттан биһи бэйэбит бренд оҥосторго туруннубут. Онно боллаана тохпут сүрүн идеябыт диэн биһи таҥаспыт элбэх аналлаах болара. Тон учалый таха многофункциональность диэн болар була дии. Онно туох капсульная коллекция диэн. Ол эбэтэр били аҕайах да таҥастан киһи элбэх вариант толкуйдаан айан таҥныан сөптөн. Оччоҕо буллаҕына биир да таҥаһын ыскаапка туран сытан хаалбат. Бартын киһи күн аайы тутта сылдьар буолар. Ол аата холобур биир таҥаһы кэт билигин холобур маннык үйэ диэн Инстаграмҥа буолун туохха биир таҥаһы кэттиҥ даҕаны ону кэнники таһаараргар ыарахаттардаах эмиэ дьэ ол таҥаһын кэтэһэр диэн Ол аата эһиги таҥастаргытынан баран киһи араастаан уларытан атын таҥаһы кытта дьүөрэлээн кэтиэн сөп буолар буоллаа дии. Аха. Аны туран бу маны кэпсээри бу муодан Mercedes Benz Fashion диэн дьэ улахан элбэхтэ истээччибит биһигим. Эһигини хайдах манна ыҥырдыларый? Манна буоллаҕына диэн өссө былырыын предпринимательство министерствота буоллаҕына туох фестиваль буолбута. Зима начинается с Якутии диэҥҥэ. Ол туоҕугар буоллаҕына показ мода көрдөрүүтэ буолбута. Arctic Fashion Show диэн. Онно биһи саҥа арыллан бу дьэ үлэлээн эрэр этибит. Онно бастакы коллекциябытынан онно кыттыбыппыт. Онно кыттаммыт дьэ туох Россия палататын модатын представителэ баар этэ. Регина Шарфулитулина. Ону улаан кини биһитини көрөн олус сэргээбитэ. Астыммыта аҕай таҥаспытын. Онна туох даже бээтигэр костюм атласпыта. Онтон дьэ хайҕаан аҕай хайаабыта, астыммыта. Онтон былаана бу күһүн Дьэ, эмискэччи сурук туттубут. Туха в рамках Mercedes-Benz Fashion Show России бэҕэт Дьокуускай куораккытыгар показ оҥорун диэн. Онно дьэ биһи үөрдүбүт аҕай бастаан. Онтон дьэ толкуйдаан олох ынырык эппиэтинэһин өйдөөммүт олох долгуйдубут аҕай. Хайдах саҕалыыбытый, туох наада буолуой диэн. Онно дьэ бастаан Уран диэн сахалыы группаҕа, музыкальнай группаҕа тиийбиппит. Кинилэр онлайн мероприятияларга кыттар туохтаахтар, опыттаахтар. Оны дьэ кинилэргэ кэпсээтибит, кинилэр үөрдүлэр аҕай, уонна көмөлөһүөхпүт диэтилэр. Онтон дьэ продюсер булан билсэн көрүстүбүт Ирина Бугаеваны кытта. Эмиэ эдэр продюсер. Онтон уже хайаан билэн продюсерданныбыт. Тый олох туохпутун буллубут, продюсербутун буллубут. Дьонтон бэйэтэ уже маннык хайдах эрэ баран эргиллэн улаатан киирэн барда. Сааһанан барда сааһаланна. Аха, сааһаланан киирэн барда. Онно олох улахан билигин улахан туохтаах айар бөлөхтөөхпүт. Онно хас биирдии бэйэтэ эппиэтинэстээх, бэйэтэ били туохтаах сыаллаах торуктаах. Онно хас киһи баар улаата? Уопсайа диэн сүрбэттэн таха даже боло. Оператордар, видеографтар, визажистар. Туох оннук били уопсайынан барта ыныр кэлбэх үлэ болар эбит. Аны туран отто бу муодаҕа хаамар кыргыттарбытын хайдах таллыгыты? Онно туох хаябыппыт кастинг болбута. Аха, улахан кастинг орду. Онно биллэр хирейдер бааллар да. Биллэртэн биһиэхэ булаана Лена диэн кыыс баар. Мисс Якутия кыттыбыт кыыс модель. Кини булаана биһиэхэ туох хедлайнер диэн буолар. Ол аата? Это туох основной модель курдук. Инники күҥҥэ сылдьар модель диэн буолар да. Аны туран оттон бу мода неделятын Mercedes-Benz Fashion биһи онлайн көрүөхпүтүн хөп буолар. Бу биһиги хахабыт хирин дьоно дьэ бэйэбитин көрдөрөр күммүт хаһан буолар? Бүгүн Бүгүн киэһэ 9 чааска болар. Онно дьэ биһиэхэ ынырык улахан көмөнү Министерство предпринимательства оҥордо. Онно Министерство культуры кинилэргэ махтанабыт эмиэ. Бу туохпутун история музейга болар. История моя Россия. Только онно туораттан киһи хатаан киирбэт. Билигин барыта туох болан хабыллан турар дии. Бэйэбит прямой трансляция болар. Ол аата онно кэлэ хатаабаппыт дии. Ону кимнээх усталларый? Онно улаана Хайдах таһараҕытый барыта онно схемалара эмиэ атын буолуо диэн. Аха, онно прямой трансляция олох били бээлэрэ туохтаах ыыппыттара техническай туох баар буолуохтааҕын иин барыта эмиэ ыарахан. Оснащениета барыта. Онно дьэ бүгүн киэһэ 9 чаастан официальный сайт Mercedes-Benz көрүөххэ Онно Vogue журнал официальный сайтыгар. Онно өссө биһи туохтар Инстаграм Инстаграм страницабытыгар таһаарбыппыт туохтары партнер сайтары. Онно өссө ол таһынан бэйэбит Инстаграммытыгар эмиэ прямой эфир оҥоруохпут. Программаннан барыта буолар батта диэн биһи хаһыс нүөмэринэн кыттабытый? Биһи буллаҕына отол 9 чааска диэн. По московскому времени Москва времетинэн 3 чааска, биһиэхэ киэһэ 9 чааска. Ол аата 9 чааска холбоотохпун ровно эһигини көрөбүт диэн да. Наһаа интэриэһинэй диэн. Онно хас бириэмэ биэрэллэр эбитий? Ото биһиэнэ буллаҕына программабыт 10-15 мүнүүтэ. Хүрбэ моделлаахпыт. Элбэх бириэмэни биэрэллэр эбит дии. Хаҥа таҥастары манна анаан тиктигит туу хайдаҕай? Аха, манна анаан булаан биһи булаан кими кытта модельер, дизайнер Иван Федоровы кытта сэлэлээбиппит көмөлөспүтэ биһиэхэ. Ол били туохпутун урукку таҥастарбытыгар өссө эбии именно бу мода көрдөрүүтүгэр диэн хай эбэн биэрбиппит. Онно туох туох диэххэ эксклюзивный таҥастар баар буолуохтар. Наһаа долгутуулаах күн буолаар турар эбит олох хаһыс да күнүн токкуйдаан утуйбакка да сылдьар буолуохтааххытчы. Онтукайгыт дьэ бүгүн буолар. Оны бүгүн буолан бүппүтүн кэннэ дьэ һуу диир буолаххытчы. Уонна туох инники былааннар бааллары түмүккэ этэн кэбиһиэх. Отто инники былааҥҥа улаана уопсайынан Саха сиригэр эрэ буолбакка бастаан бу Россия атын куораттарыгар иин тахсыахпытын баҕа санаалаахпыт. Сэрдьэтон Снежана бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт уонна бүгүҥҥү долгутуулаах түгэммит этэҥҥэ аастын бары көрүөхпүт, ыалдьыахпыт, кытаатыҥ, долгуйумаҥ, биһиги эһигини кытары диэн этэбит. Махтал. Ситиһиини. Кылгас реклама кэнниттэн биэриибитин салгыахпыт, биһигини кытта бииргэ буолун. Дойдум колоскын истэммин Сүрэҕим чопчута буолан мин Сэҥээрэ мураты. Сүрэҕим чунчуута буолаҥын Сэгэрим ураты кэрэҕин Мин эрдим эйгин кэрэммин Дойдум куоласкын истэммин Сүрэҕим чопчута буолаҥын Сэгэрим ураты кэрэҕин Мин эрдим эйигин кэрэммин Долуйдум куоласкын истэммин Сүрэҕим чопчута буолаҥын Сэгэрим ураты кэрэҕин Истиҥник кэрэтик мичэрдэн Солуттун дууһабын долгутан Чарастык чарастык кэрэҥин Абылатын сүрэхпин уйгурдан Истиҥник кэрэтик мичэрдэн Солуттун дууһабын долгутан Чарастык чарастык кэрэҥин Абылатын сүрэхпин уйгурдан Саҥа күнүнэн Руй Айхал булуохтун Сахабыт сирин олохтоохторо. Биһиги Өрбә Привет тарыҥден. Ахан. Өссө биирдэ бука баргытыгар эҕэрдэ буоллун. Билигин оттон күн-дьыл туругар киириэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 5-8, илин эҥэр 5-8 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 7-8 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга күнүһүн 2-6 градус тымныы буолуоҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан 5-7 градус тымныы, арҕаа улуустарга 1-6 градус тымныы, Халыман диир улуустарга 2-15 градус тымныы, Дьааҥыга 87, хотугулуу арҕаа улуустарга 10-13 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 7 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 5-7 градус тымныы буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит билигин бэт сотору кэминэн Софья Наумова саха сатаабатаҕа суох диэн түһүмэххэ холбонуоҕа. Онон биһигиттэн олох ханна да тэйимэҥ Антон. Тапталгын күндү көрөөччү эн ханна көрсүбүккүнүй? Диэҥҥэ мин кэргэммин кытта хабайбаҕа билсибиппит миигин дьиэбэр диэри атаарбыта. Онтон ыла 25 сыл буолла. Үс оҕолоохпут, икки уол уонна кырабыт кыыс. Миигин кэргэним эмиэ дьиэбэр тыл атаарааччы. Диэбит биир көрөөччү. Үчүгэй дии. Мин кэргэммин хортуоска практикатыгар сылдьан билсибиппит. Биир сыл ордук курдук билсэн баран ыал буолбуппут. Кэлэр хайын 45 сылбытын туолабыт. Туолар диэбит үс оҕолоохпут. Биэсэннээхпит дьоллоох ылбыт дьоллоох буолуҥ. Мин бэйэм бастакы тапталбыттан кыыс оҕолоохпун уонна икки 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 кэргэнин племянниктарын иккитин чэһэтэ сылга иитэ ылбыппыт диэбит. Үтүө хассарданан Гея Дьулус мин кэргэммин кытта 12 сылыннараа өттүгэр устудьуонну сылдьан Хахар Аадьын өҥө билсибиппит. Үс оҕолоохпут, 11 сыл буолла ыал буолан олорбуппут. Урут өссө биһи радиоҕа үлэлиһиртахпытына билсиһиигэ ыҥырыы диэн баар этэ. Анал рубрика дии. Бэт интэриэһинэй билсиһиигэ ыҥырыыга эрийэллэр туһунан бэт интэриэһинэйдик этэллэр этэ. Маннык урукку кэмҥэ баҕар өйдүүр буолуохтааххыт. Иномаркалаах уолаттар үс саха кыргыттарын кытта билсиэхпит этэ диэн. Оннук билсэн бараннар ыал буолбут дьоннор эмиэ олус элбэхтэрэ. Билсиэхпит этэ диэннэр. Киинэҕэ, ханнык эрэ киинэҕэ мен хайа улбуттара диэбилэр. Киинэҕэ уонна хаамай киинэҕэ аан бастакы свиданиеларыгар киинэҕэ ыҥыраллар эбит кыыстарын. Иннэ диэн эмиэ элбэх тэтээччилэрсэ. Эҕэрдэ өр сыл олорбут ыалларга саха дьоно быдан эйэлээх бэйэ-бэйэлэригэр тулуурдаахтар быһылаах. Биһиги ыал буолбуппут 31 сылыгар ааста улахан уолбут отута кыыспыт 14 диэн этэллэр. Биһи хонтуора таһыгар алҕаска көрсөн кыраттан кыыһырсан этиһии бөҕөн этиһэн диэн эппит мин билбэт киирэн дьиэбэр киирэн кэлбитигэр аахса кэллэ диэн куттаммыт. Аан бастаан бу бэйэтин тапталын кытары олох мөккүспүттэр аҕай эбит сөп туох куһаҕан киһитэй диэбит онно дьиэтигэр киирэн кэлбитигэр бу миин кытта аахса кэллэ дии санаабыттар сэ. Онтуката буоллаҕына бырастыы кын дии кэлбит эбит. Һуу дьэ диэн баран эмиэ бырастыы кыммытым, чэйдээбиппит, билсибиппит, онтон ыла олорбуппут 12 сыл буолла. Олох иирсибэппит ол кэннэ диэбит. Дьэ бэт. Показ мода ханна киирэн көрөбүт диэн ыйыппыттар. Мерседес официальный сайтыгар диэтилэр диэн. Аха, диэн. 9 чааска ровно биһиэхэ быты хахалыы холко диэн мода бут ровно дьонно көстөр. Итиэнэ инстаграмнарыгар эмиэ ити толкуларга. Манна буола дьоннор олохторун кытта хуриан эрэллэр эбит, тапталбын көрсөн баран өр олорботоҕум диэн эмиэ манна ото олоххо араас буолар буоллаҕа дии. Аха. Үтүө сарсыарданан Гея Дьулус хаһан сайын буолар диэн киинэ бээтинсэҕэ буолбат туо диэбиттэр. Бүгүн чэппиэр, бүгүн киэһэ аҕыс чаас биэһин биэскэ буолар онтон хатылааһынын эһиги 12 чаас 4 мүнүүтэ көрүөххүтүн сөп, бээтинсэҕэ көстүбэт. Ол оннугар субуотаҕа дьэ күнү уһукту көстөр. Бу нэдиэлэҕэ буолбут сериялары барытын эһиги онно биир тыынынан көрүөххүтүн сөп. Өссө урукку сериаллары көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына нвк онлайн.ру сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп аны сериал диэн разделга. Араас элбэх сериаллар. Күдээрни күрээн Иза уонна Лиза ити Аютча скейт шоу. Аспыт аспат амтана. Аспыт амтана сүлүһүннээх таптал дии. Ити сериаллартан хаамай ханныгын сөбүлээн көрдүҥ? Мин буллаҕына туох күдээрни күрээнин Хэҥэрбитиҥ да? Хэҥэрбитим хэп. Ханна көрбөт эбин. Телевизорга көрбөтөҕүм хэп. Туохха көрбүтүм сайтка киирэммин хэп. Онно икки мэһэ хатылаһаҕын. Мэһэ тоҕон тосукковай хэп. Сүрдээх судургу. Онно буллаҕына түүнү быһа көрбүтүм. Утуйбатаҕым һэ. Ону интэриэһинэй ону буллаана били серията уһун баай били отут аҕыстыы тохостуу мүнүүтэ дии. Ону була көрө-көрө ол сытабын онтон буллаана хасырла биэскэ лу түүнү быһа көрдүм. Утуйдум. Хаамай диэ. Хайда Оны үчүгэй баайты тугунан бүтэн Аа, үчүгэй баайты бүтэн. Хаамай кыһыылааҕы сериалларга маннык буолааччы же. Көрөөччүлэр эһиги сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Хаамай интэриэһинэй кэмигэр Бүтэн хаалар. Бүтэн хаалар эбэтэр рекламаҕа бараллар. Сөп биһигини бүтүҥ диэтилэр. Эпиирбит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар махтанабын. Саргы Софья Наумова эһигинниин бииргэ буолуоҕа. Киһи өлөн-охтон биэрбэт. Онуоха материал элбэҕэ, айарга-тутарга саамай табыгастаах кэм дии саныыбын. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги аһаҕас эфирга Саха сатаабатаҕа суох рубриканы көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини мин Софья Наумова иилээн ыытабын. Бүгүн Россияҕа кумаахыта суох үлэ күнэ бэлиэтэнэр. Бу акция сүрүн сыала-соруга диэн тулалыыр айылҕаны харыстааһын уонна бизнеһи сайыннарыы буолар. Өскөтүн эһиги кумаахыны туттубатаххытына, биир тонна кумаахыны туттубатаххытына, 26 маһы, 26 тыһыынча литр ууну, 204 литр оттугу уонна 4 киловатт уоту харыстыахха сөп. Инньэ диэн тураммыт бүгүн биһиги кумаахыны бу туттубут кумаахыбытын эбэтэр бу туттубут хаһыаппытын быраҕан кээспэккэ хайдах гынан туһаҕа таһааран бу маннык оҥоһуктары айан оҥорон таһаарыахха сөбүн туһунан кэпсэтэ Анна Семеноваҕа кэллибит. Анна Семенова биһиэхэ бүгүн. Анна Семенова биһиэхэ бүгүн бу кумаахыннан маннык иһиттэри хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан кэпсиэҕим. Өскөтүн күндү көрөөччүлэр эһиги дьиэҕитигэр билигин хаһыаттаах, кумаахылаах аттыгытыгар баар, баар буоллаҕына, биһигинниин тэҥҥэ оҥорсон холонон көрүөххүтүн сөп. Чараанна, бу хаһыаты, кумаахыны быраҕан кээспэккэ, бу курдук иһиттэри, оҥоһуктары айарга биһиэхэ хаамый главное туох наадалый? Это самый главный материал бут кумахыбыт. Бу буоллаана оҥоһуктар барыта хаһыат курдук ровно чараастаах кумахынан Дьокуускайга холобура канцелярскай магазиннарга маннык кумахатыга бар. Кини эмиэ ровно хаһыат курдук плотностаах биоһон грамм. Ити кумахыбын буллааны бу Биһиэхэ кумахы наада уонна Эссе туох нааданый? Кумаахы наада, синньигэс пицца наада, угуннук пряжа маҕаһыыннарыгар наскыбайар спица бар. Балтараа миллиметрдаах, биир түөрт, биир алта миллиметрдаах. Эйиэхэ эмиэ биир спица биэриэм. Кумаахы наада уонна клей наада. Биһиэриэм баран трубкабытын клейдэхпитин наада диэн. Клейбит буоллаҕына хаамый үчүгэй бу маннык кыһыл момент клей строительнай маҕаһыыннарга атыланар. Онно барылан көрөбүт. Оҥорон көрүөхпүт. Бэчээккэбит мэһэйдиирэ буолуо. Коврикпыт остуол остуолга коврикпыт хамсыахтаах. Илиибитин эрийэхпит иннинэ кремныбыт. Кумаахы буоллаана киһи илиитин тугун уутун тардар аҕай. Коврикпыт халтырыйа резиновай, силиконовай ковриктар бассаллар. Чаабырыллан көрөбүт. Бу бастаан кумахаларбытын бу аңардыыбыт быһылар. Аңардыыбыт, аха, бу аңардабын кумахны билэхтээтим А4 размердагы. Биир кумахыны ылабыт. Бастаан көрдөрөм, мына бырыллан көрөкпүт. Спицабытын кустурбутугар маны кырды хаалларабыт. Уонна маны кытаанахтык, плотно, плотно. Кини буолан устата барыта биир тохтаах баттаах. Ууннах. Биир диаметра. Биир қалыңлықтақты. Бу такая клейт Оны ситерер диэн кэбиһэбит. Спицабытын хостубут, биир трубочкабыт бэлэм буолла. Бу Ким эрэ остуолга эрийэр, ким эрэ маннык тутан олорорун эрийэр. Мин буоллаана бастаан эмиэ маннык тутааран эрийэр этим, билигин уже онну хатаабаппын түөрт сыл ааста. Ол иһин бары маннык хаамый түргэн, хаамый киһи наһаа сылайбат тугу диэн. Ньымата. Ньымата. Ону киһи төһө түргэнник маннык оҥоро үөрэниэн сөбүй? Ой, бастаан бытаан баҕайытым, кумаахы бөҕөтүн хаһыат бөҕөтүн дьаалаабытым. Билигин дьэ примерно биир чааска 200 трубочка оҥоробун. Маннык спицабыт кытаанахтык кэлэр буолан лаат үчүгэй трубочка диэн. Осына трубочкабыт хаачыстыбатыттан оҥоһукпут тас көрүҥэ. Улахан тутулуктаах буолар. Аны ситэрэр диэн кэбис. Хатанна да. Арый халыҥ буолла да. Аха, бу кончига ыып-пырыгын буолуохтаах. Бу иһигэр баар маннык туга туга диэххэ сөбүй? Аһаҕаһа хаамый-хаамый туох ырыган буолуохтаах. Ол иһин бу спицатааҕар дьиҥэ хаҕылырга балтараалаах бассар, онтон дьиҥэ биир-биир 2 миллиметрдаах спицаҕа эрийэр өссө үчүгэй. Тоҕо диэтэр биһи холобура маннык трубочкабытын быһан көрдөхпүтүнэ, кини эмиэ били мас волокналарын оҥоһуллар буоллаа дии. Трубочкатын быһан көрдөхпүнэ маннык ынырыга кэлбэхтэ эриллибит. Онно иһинээҕитэ маннык били пустое айах булаан үчүгэй буолар. Трубочкабыт оҥоһукка туттуллуон иннинэ хас да этап ааһар. Мин холобура бу лозабын, бумажная лоза диэн учулу кыччаабыта үс күн оҥоробун. Бастаан трубочкатын эрийэбит, онтон краскалыыбыт. Ханнык красканы? Краскалыыбыт. Эмиэ ол же строительный магазиннарга морилкалар бааллар. Мас, маска чугас өҥнөөхтөр. Бу эбеновое дерево диэн сиэрэй, орех, палисандр, эбэтэр бу холобура розовый өҥнөөх трубочкалар эталлар дии. Киһи ханнык баҕар өҥнөөх гына краскаларын хэп. Ону буоллаана били колердары маҕан эмальга буккуйаммыт хайдах баҕар өҥү ылабыт. Ол Краскалыыр састааппытыгар лаах эбэбит. Грунтовка эбит, дьону мин мастер-класска кэллэхпинэ кэпсиэм. Краскалыыбыт, онтон эмиэ курдабыт. Мин түүннэри курда хаалларааччыбын. Онтон краскалаан баран краскалаан баран обработка диэн этабы ааһып. Биһи буоллаҕына бу эрийбиппит сыстыахтаах. Бу скрутката көстөр дии. Кини сыстыахтаах, Онно маннык оҥоһукка маннык хайыырыгар тохто эрийэргэ баайарга биир кэм маннык кырдьахтаах. Оннук буоларыгар биһи буллаана трубочкаларбытын уже краскаламмыт трубочкалары обработкалыыбыт лааҕынан акриловай лаах. Узрительный маҕаһыыннар шопингы. Акриловай лаах кини сыта хоох дьэҕөллэххэ уунан кыратык Буккуйабыт. Онон кырата буккуйан баранан киистэннэн маннык лоток иһигэр прямо бартын эргитэ сылдьаарыммыт хайыбыт биһэбит. Онно эмиэ түүннэрэ курда хаалларабыт. Кэнчэ түөт 5 чаас кууруохтаах лаахпыт били свойствотын барытын хайахтаах биэрэхтээх. Онтон ол курбутун кэнниттэн дьэ ууга илитэбит сылаас ууга. Бу кини трубочка иһигэр уу киириэхтээх. Онтон ууттан хостоон бараммыт маннык пакекка суулаан кэбиһэбит. Бу маннык кончиктара таска хаалыахтаахтар. Иһэ буоллаана маннык сииктээх буолуохтаах. Бу кончиктара биһи трубочкаларбытын уһатабыт дии. Бэйбэлэригэр киллэрэрбит маннык курбут соҕус буолуохтаах кончиктара. Сеп, онтон өлбүтүнэн киирэн барабыт. Онтон өлбүтүнэн киирэн барабыт. Ону бу хаһыаты кытары кумаахы уратылаах тотинник оҥорорго, краскалыырга. Бу хаһыатын биле маннык суруктаах эрэ буоллаа диэн. Ол суругу краскалыырга устук оҕус. Холобура, хара хараҥа эбэтэр наоборот ол хаһыат суруга көстөрүн баҕарар буоллахпытына ол хаһыат эриэммит оҥоруохпутун онну уже. Онтон ти лаахтаах угаһатырабыт диэтиҥ дьэ. Ону маннык лаахтыырбытыгар биир-биир лаахтыыбыт эбэтэр итинник Бартын бииргэ уган кээһиэхпитин сөптө. Бартын бииргэ урдахпытына били бары өттүттэн лаахтырга өр оҕус буолуо иһин ол обработка диэн этабы хайыр бар маннык аҕыйах оҕуламман лоток бар маннык для урожая диэн рассада ин уураччылар. Ол онно уга-угабын маннык эргитэ сылдьаарыммын киистэннэн хайыбын биһэн биэрэбит. Ото ол краскалыырбытыгар маннык составпытын чэ Бу манна үс үсчүкэ барар, онно литр аҥаара ин состав барар ол, ону просто маннык эмиэ купайдаан ылабын. Урут кистэнэн краскалыыр этим, онтон билигин в основном элбэҕи оҥороммун краскалыыбын, ол иһин маннык эмиэ купайдааммын хайы краскалыыбын. Ааньан оччоҕуна бу биир оҥоһук тахсарыгар хас күн барарый? Бу маннык бэлэм трубочкаларбытыгар чэ үс күн диэххэ улахан оҥоһук буоллаана трубочка эрийэрим холобура биир күн буолба буоллаа диэн өссө уһаан биэрэр. Чэ үс күн диэххэ оҥоһукпутун кыра оҕус буоллаана биир күн иһигэр оҥоробун. Улахан ол корзина для бильярдын ылбыттара бу хаамый улахан оһохторум буолбатах дьиҥэ. Мантан улахан оҥоһуктарга чэ икки күн уонча 12 чаас оҥоробун. Онтон эмиэ курда-курда иккитэ-үстэ лаахтыыбын. Эмиэ маннык чаап-чараас аҕыйах лаак кини буолан маннык хаалан хааллаҕына оннук же куран хаалар, ону пузырьтара көстө сылдьар буолар. Ол иһин арыгы это маннык аала-аала олоробут эмиэ иккитэ-үстэ. Холобур бу маннык улахан дьааһыкка төһө элбэх кумаахы барарый? Хас хаһыат барыан сөбүй? Бу буоллаҕына оруобуна хаһыат саҕа форматтаах кумааҕыны билэн сакаастаан оҥорбутум. Хаһыат маннык холобура урут маннык кыым хаһыат өйбүлүөбүтүм үһү. Онон оҥорор этим. Бу манна хас барбыта 400 трубочка. Ол уһун трубканы эрийэр өссө ыарахан, онно иһин биир бытаараҕым буллаа диэн. 400 маннык А3 ча хаһыат аҕа развороттаах кумаахынан. Оҥорбутум. Сөп, дьаһа. Чэ, кумаахыбыт хатта барыта бэлэм буолла, онтон оҥорорбутугар хайдах аҕалыыбытый? Хайда эрэ Саҕалыыр эмиэ дьиҥэ ынырык элбэхэ. Ону барытын көрдөрүөхпүн баҕарабын даҕаны бүгүн успейдаабаппын. Ол иһин хаамай сөбүлүүр маннык төкүнүктэн хаҕалыыр чай үчүгэй хөп. Борустой, хаамай борустой. Ол иһин бу маннык төкүнүгү хайдах хаҕалыырбытын көрдөрүөм. Холобура квадрат игин атыннык хаҕаланар. Онтон бу квадраты хаҕалыыр чэпчэки дуу, бу хаҥа хаҕалааччыга эбэтэр бу төкүнүктэн хаҕалыыр? Төкүнүк аха, баҕар төкүнүктэн. Төкүнүк чэпчэки буолар да оччоҕуна оҥорорго арый. Холбура аан дойдуга хамы идеальный фигура шарик буллаҕа диэтик. Ол иһин бу манна туха кумаханнан өрүүгэ эмиэ төкүнүктэн хаҕалыбыт. Холбура маннык көстөр дии бу салаалара курдук, күн курдук дии. Бу балаана стойкалар диэн ааттанар, кини кинилэр кэлин маннык тахалар. Олору буллааны биһи хам боростойу эмиэ туу көрдөрөм. Олору икки трубканан хас биирдиитин эрийэбит. Олору маннык икки трубканы ылабыт. Маннык Охпут түгэхпит улаатан истэҕин аайы бу салаалара элбээн иһэллэр. Ону эмиэ билигин эрийэн истэхпитинэ көрүөхпүт. Бу буоллана стойкаларбыт буолаллар, уонна рабочий трубкаларбыт диэн буолар. Икки, эйиэхэ уонна миэхэ икки. Трубочкаларбыт кылгастар, ол иһин куруук биһи хайаан улаатыннаран иһэбит. Маны кыратык хаптатабыт, синньэтэбит. Дьиҥэ наклей дөрөм бабардым. Бу аһаҕас эриллибит, эриллэн хаҕыламмыт сиригэр кырдык клей каапайдыыбыт. Киллэрэбит. Бу холбообут хилбит, хилбит в идеале көстүөхтээх. Леник түргэнник хатарда. Саҕалыыбыт. Бу билигин түөрт стойкалаахпыт. Бастакыбыт бу үөһэ диэн буоллун холобур Онно хас биирдиитэ үөһэннэн алларааннан буолуннук трубочканан эрийэбит. Тэҥҥэ барабыт да? Так. Бу индикэйбит эмис соҕус буолан киирбэтэ буолуо. Хаттатабыт. Маннык хаттатан биэрэбит да. Ой! Сэрэнэбит трубочкаларбытын хөбүлүү-хөбүлүү Так, көрдөрөбүн. Бастаан Бу трубочкабыт уже эрилинэ дии, үөһэннэн алараннан. Онтон үөһэҥҥибитин пока тыыппаппыт, алларааҥҥыбыт үөһэ барар баныгы стойкаҕа. Үөһэҥҥибит аллараа маннык көстүөх ровно кини аннынан. Маннык. Бу, бу, бу стойкаҕан икки тэрийдин дии. Бастаан көрдөрүөм хөп. Бу барда. Онтон атастаһан биэрэллэр. Үөһээҥҥи аллараа бара алларааҥы, бастаан аллараанта аҕалыбыт, алларааҥыбыт үөһэ сытар бу стойкаҕа. Үөһээҥҥибит аллараа барар. Эргитэбит, эмиэ атастаһан биэрэллэр. Алларааҥы үөһээҥҥи сытта, үөһээҥҥи аллараа. Маннык да. Так. Бастаан өйдүүргэ буккуур хаҕыс. Ол иһин маннык аттыгар турарым көрдөрүөм. Моҕолоро бу стойка бу үөһэннэн алларааннан эрилинэ дии. Онтон алларааҥҥы бу стойка стойка бу дьаллар Бу буолан рабочий трубочкалар бүттен үөһэҥҥэ аллараа баран биэрэр. Кини маннык аттыгар ыппат ровно кини аннынан буолуохтаах, көстүөхтаах. Онтон үөһээҥҥибитин бакаатык паппыт, алларааҥҥыбыт маннык ытар, үөһээҥҥибит кини аннынан эргитэн иһэбит. Бу бүтэһик стойкабыт хаалла төрдүс алларааҥы кини үөһээ, үөһээҥҥибит аллараа барар. Дьэ биир эрээппит бүттэ диэн хэп. Онтукайбытын бэлиэтээн иһэбит. Стойкаларбыт бары биир ахсаанынан эриллибит буолуохтаахтар. Оччоҕуна маннык төкүнүкпүт размера туох буолар бу? Тэҥ буолар. Тэҥ буолар аха. Онтон иккис эрээппин эмиэ инник барабыт. Маннык. Таайах инни бербэтэхпин диэмэрэ. Так, бу хыдьардыт. Ити хыдьар аха. Бастакы стойка тем буолар. Так, тэр бардыбыт. Үөһэҥини тыппаппок, биири уже оҥордун да. Так, дьэ, тимэйгин. Бу манна буккуллан эрэбит. Маннык. Сеп, аха. Хин үөрэннэххэ тух худургу хоҕус быһылаах ти. Бастаан илииҥ эрэ баран үөрэниэн наада быһылаах. Оннук аха. Онтон эн аан бастаан ханна үөрэммиккини маннык кумааханнан дьарыктанары. Эми видеонан көрөн ба. Товарыспар ыдьыттыһы жарамын көрбүтүм хөк. Маннык ыраас өйдөөбүтүм кумааханнан оҥоһуллубут корзинка диэн. Хаһыатынан ду журналынан дута. Онно көрөн бараммын Атын мин да оҥоруохпун хэбэ биттии дии санаабытым. Онно дьиэбэр тиийэммин ютубка видеолар буламмын үөрэнэн көрбүтүм. Онно бастаан били краскалаабакка маннык сухойдуу оҥорон көрбүтүм. Онно баллончигынан краскалаан кэбиспитим. Онно баллааны били сухойунан үлэлээтэххинэ кини барыта маннык биир маннык резиновай прутик курдук буолбатах, маннык барыта тостубут буолар ба. Ото бу дьарыгың эйиэхэ тугу биэрэр Аня? Тугу берер миэхэ барытын берер. Холобура, мин үөрэхпин бүтэрэн баран 2012 сыллаахха Москваттан кэлэн бараммын сразу үлэҕэ киирбитим авиакомпания Якутияҕа почти аҕыс сыл үлээтим. Онно ол бу кумаахыннан дьарыктаммытым 4 сыл, бу кыһын 5 сылы болар. Ол үлэһит дьарымын мин параллельно куруук тугар оҥорор этим. Заказка буолбатах. Билэр дьоммор, бэйбэр, онтон маннык ким биир туора маннык санаа баар этэ. Тугу эрэ олохпор улартыахпын баҕарабын, бу дьарыкпынан бу дьарыкпар өссө элбэх бириэмэни аныахпын баҕарабын диэн санаа тиийбитэ. Биһиги буоллаҕына үһүс өрөппүтүгэр барбаппыт. Оннук санаа киирбитэ, ол иһин бу бу саас, бу сайын эмиэ маннык хадара дьикти баайы бириэмэ дии. Онно эмиэ хадара дьэ кэллэ быһылаах. Били мин наар өр баай токуйдуубун, тугу эрэ гыныам иннинэ маны суоттуубун, хайыыбын, ол иһин дьэ быралаан көрүөххэ диэн үлэбиттэн барбытым. Уонна маннык бу кумаахынан оҥорор дьарыкпын дьарыкпынан олорох бу дьарыкпынан эрэ олорохпун хэптэ диэн холонон көрдүм. Холонон көрөөрө үлэһит Аха, онтон бу мантыкабыт хамандык эриллэн таҕыста. Бу холобура баччаҕа тиийэн бараммыт биһи улаан устойкаларбытын эбэбит һэ. Салгыы өрөн киирэн бардахпына бу мантыкайбыт эрэ хаалар онно маннык өйдөммөт квадрат курдук буолан иһэди. Ол иһин бу тула расстояние баччалааттаҕына маннык эбэн биэрэбит. Кинилэр иккардыларынан биддиини. Онно мен оннук жарыйан кирим Бу оҥоһугу оҥорорго киһи төһө түргэнник үөрэнэн эбий? Ата мин хин түргэнник үөрэнэммитим диэхпин хэп иккис корзина уже муннук көрөһөбөй чөйбө көрүҥнээхата. Кынан баран киһи бу манна туох хайбый өссө ынырык элбэх уһуор бар хэп. Бу эмиэ баайы баайы курдукка баайын баайын көрбөтөҕүм мин хэп. Уһуурдарым араастарым ханна. Бу холобура прямая веревочка диэн уһуор барда хэп. Онтон бу холобура атын уһуор барда. Бу прямая веревочкам сылдьар. Бу манна көстөрө буолуо дии. Бу уһуор мантааҕар атын дии. Бу икки эрэ уһуорунан уһуллубут. Онтон уһуор арааһа бу үс трубочканан барбыт, бу икки трубочканан барбыт диэн. Ыннарык элбэх киһи өссө үөрэтэрэ, үөрэнэрэ баар. Бу эмиэ ураты баҕайы Ону төһө бөҕөнүй манна киһи хайдах харыстыан хэби бу кумаахан оһугу инчэҕэйин уруохха хэп да холобур. Инчэҕэй уруохха хэп, инчэҕэй тэрээпкинэн сотуохха хэп, сухой щетканан сотуохха хэп. Эбэтэр олох туора киттиби буолааны кинини даже маннык уон душунан аһаа сууйан баран маннык көнөһөргө курдугун кээһэҕин оччону кини оругуна маннык көрүҥүгэр тиийэр. Кытаанах баҕайы битти. Видеолар бааллар даже маннык коробка үрдүгэр дьон туран көрөр, оҕолорун туруордаллар. Маннык умса тутан баран олорон көрөллөр, туох да буолбат кини. Аня, эссен тугу оҥорор былааннааххыный? Эссе туох баарый эн ыраһанааҕар? Оҥорор, оҥорон бары баҕаран көрүөҕүм эрэ кэлбэхэ. Билигин хаҥа дьылбыт чугаһаата. Олорор былаана кини бу кумаахыбыт ынырыгыс ынырык туох резиновый прутик курдук те. Хайдах баар кинини маннык эриэн хайыха любой форма бу холобура почти куурун эрэнэн соус оҥорон көрбүтүм. Хаҥа дьылбыт чугаһаата диэн елочный акарьон ньурдарын оҥорохпун баҕарабын. Эмиэ табалар, төкүнүктэр, звездочкалар, ол харыйалар. Онно биир маҕаһыынтан заказ киирбитэ. Маннык харыйа анныгар атаҕын кистиир маннык улахан корзина юбка курдук. Онно ол же өҥнөөх кумаахыннан холобура мин аҕыйах устуука харыйа ньурдары оҥордохпуна кинини хачыды көстүө дии саныыбын. Деп, аха, чэрем, халгыкка. Так, бу манна эттим. Аны бу кердигер эбэбин. Уна бу хомойоох иһин трубочкабыт бүттэ бит бүттэ бит буолар. Ол иһин кинилэри биһи салгаан иһэбит. Салгааһыммыт бу холобура көстөр өттө буолар дии. Бу өттө. Ол иһин салгааһыммыт маннык түгэх өттүгэр түбэһиэхтээх. Бу холобура дылы дии салгааһыннар. Ол өттүгэр түбэһиэхтээх. Ол иһин көрөбүн бу үөһээҥҥи манна анныгар барар буоллаҕына, кини манна үөһээ барар, улаата кини манна анныгар барар. Онно манна кырыйабын уруобуна. Тоҕо диэтэр биһи холбуур трубочкабыт төбөтүттэн. Бур трубочка бит киирэн болун. Уонна клейден кэһэбит. Холбоотум уонна күнчүлэр клейттэ. Уонна кыратык хаптатан ба холбура кини бачча диаметрдаах маннык тэҥнэр ди почти. Ол иһин биһи кинини боллаана арыы кыччытан биэриэхтээхпит. Оны клейдээбэтэхпитинэ хоҥнон хаалбат да? Клейдээбэтэхпитинэ хоҥнон хаалбат. Аты таһынан биир били бары боллаана бэбэден тутаһаджаллар де. Бу холбура бу жархап холбообут хердерим. Кини боллаана трубочкаң үчүгэй, сириэһиң үчүгэй боллаҕына кини тоҕо таххан халыктаҕа кини манан тутар онно хаста да лаахтанар. Этаһынан иссе лахтан биэребитти, оччоҕуна бөҕө болор боллаҕа ди. Бэлэм оҥоһукпутун иккитэ үстэ лаахтыгбыт аһа. Онтон хибир хагалыырбытыгар мин кэлэйдээн диэн кыргыттарбар этэбин. Ол иһин бары кэлэй кутан үлэбит. Так, холобура бу биир өссө эрэттэ. Бу манна иккэрдигэр өссө иһин чугас-чугас сылдьаллар, ол иһин халгы бырахпытын хөп. Те биһиги маны эфиргэ барытын оҥорон бүтэрбэппит. Ол иһин холобур бу хаһыатынан, кумаахынан оҥоруоххутун баҕарар буоллаххытына ааннаҕа кэлэн үөрэниэххитин сөп. Онтон бу пандемия кэмигэр эһиги чуҥкуйан олорбоккоҕут, бэйэҕит сөбүлүүр дьарыккытынан дьарыктанан күҥҥүтүн туһалаахтык атаарыаххытын сөп диэн этиэхпитин баҕарабыт. Уонна бу маннык хаһыаты эһиги дьиэҕитигэр баар хаһыаты быраҕан кээспэккэҕит эмиэ туһаҕа таһааран бу курдук оҥоһуктары оҥоруҥ уонна дьиэҕитин биһигинниин тэҥҥэ киэргэтиҥ. Хассы хассыарда таҥаһы кырааскалыырга үөрэниэхпит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.